like coming back. Long time no see, huh? 오래간 아니지, huh? 우리 다시 웃고 일고 찢고 꺾고 Let's get loco. Pandemic's over, 그래 기분이 오죠, 다시 그분이 오죠, Everybody say 뻑적지근해, 껄쩍지근해, 시끌벅적거리네. 너무 좋아 북적거리네. 동서남북 강남 강북 싹 다 보여줘요. Hands in the air, I say yeah. Can you feel it? Can you feel it? Whoa, yeah. Whoa, whoa. Can you feel it? Can you feel it? Oh yeah. 준비하시고 쏘세요. That I like that. 기분 좋아 baby. 흔들어 좌우 위아래로. 1, 2, 3 to the 4. That I like that. That I like that baby. That I like that. It's like that. That's your. That I like that. That I like that baby. That I like that. It's like that. 야 내가 많은 사람한테 까먹었지 That I like that. Like that 시간이 지나도 변함없이 That I like that. Like that I don't care that I like that That I like that. Like that 내가 바라보고 바래왔던 사람들아 모두 다 ready set Go 때리는 난 맷집 때리던 문은 불편하겠지 너네 바람대로 망할 거라 고사지는 사람들을 모아다가 가볍게 됐지 적당히 하라고 그냥 각시고 다 같이 놀아보자고 meaning give back to sound Can you feel it? Can you feel it? Whoa, yeah. Whoa, whoa. Can you feel it? Can you feel it? Oh yeah. 준비하시고 쏘세요. That I like that. 기분 좋아 baby. 흔들어 좌우 위아래로. 1, 2, 3 to the 4. That I like that. That I like that baby. That I like that. It's like that. That's your. That I like that. That I like that baby. That I like that. It's like that. That's your. Do what you want. Say what you want. Do what you want. Say what? That I like that baby. Do what you want. Say what you want. Do what you want. Say what? That I like that baby. That I like that. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 오빤 강남스타일 Hey sexy lady 정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선호해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선호해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너
오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남 스타일 에이 섹시 레이디 B는 놈, 그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈 B는 놈, 그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈 You know what I'm saying? 오빤 강남 스타일 Muy buenos días, mi gente, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Uy, no. Momento, que tenía el micro silenciado. Muy buenos días, mi gente, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidos a un nuevo directo aquí en el canal de Chorro, Twitch, tu canal y cada día el de más gente in the world, in the universe, in the multiverse of madness. Bienvenidos al canal de Chorro, estamos aquí en directito. Nixitro, buenos días. Estaré un poco de fondo que ando currando, pero voy cogiendo sitio. Muchas gracias, Nixitro. Te como toda esa cara guapa que tienes, malagueña. Mi niño bonito. ¿Qué tal, mi gente? ¿Cómo estáis? Vamos a seguir con Final Fantasy XVI. Ayer estaba que me dormía a la noche y Meet me mandó muchas misiones secundarias. Bueno, secundarias no, que eran principales. Pero vete para aquí, vete para allá, para allá, para aquí, para aquí, para allá. Meet es muy pesada para ser la hija de Cid. No se parece nada a su padre. Ahí os lo dejo. Y nada, a las 11:35 de la mañana, 10 de julio del 2023, Pero tal día como hoy, mis amigos, tal día como hoy, 10 de julio, nace Nikola Tesla, ingeniero eléctrico en la actual Croacia en 1856. Tesla os sonará un poquito, ¿no? Por el tema de los coches y demás, y las baterías, pues Tesla, Nikola Tesla. Muere Rodrigo Díaz de Vivar, popularmente conocido como Cid Campeador, en 1099. Si no suena tampoco Cid Campeador, chicos, leer un poco más. Nace el novelista francés Marcel Proust, conocido por su obra En busca del tiempo perdido, en 1871. Lo mismo digo, culturizaros. En 1851 muere Louis Daguerre. En el año 138 después de Cristo muere el emperador Adriano. Y en 1888 nace el pintor italiano Giorgio Chirico. ¿Vale? Así que este es el tal día como hoy, 10 de julio. ¿Cuántas cosas pasan el 10 de julio? Verás tú como algún día hago el tal día como hoy y me encuentro con 50.000 cositas. Isidro siempre primero, en mi corazón. Siempre primero. A ver, vale, chicos, entonces no me voy a liar hablando, no tengo nada que decir. Bueno, ayer intentaron... Bueno, es que ayer no lo quise decir, tampoco lo voy a decir hoy. Es que ayer en Twitter, no sé si habéis visto que a Ibai, bueno, una chica y un chico dijo en catalán, ¿vale? Os lo traduzco. Bueno, básicamente se refería a qué cara tiene Ibai de comer coños. Y bueno, estaban hablando de... No, pues tiene cara de comer coños de 2 en 2, tal, no sé qué. Como que, claro, porque... Como es un friki, porque no sé qué, porque no sé cuánto, pues se lo aprovecha más, lo disfruta más y es más agradecido y no para, tal. Claro, yo expuse, y esto es real, esto es un hecho. O sea, que esta típica broma se hacía mucho, por ejemplo, mis amigos lo hacían mucho, yo en ese sentido nunca me he metido porque me parece soez y denigrante. El tema de, no, porque las feas son muy agradecidas en la cama y tal. Y lo puse en Twitter. Digo, me parece igual de bochornoso que se dijera esto en su día y que ahora hagamos risas con esto. Digo, porque suena igual de mal. A lo cual vi que una feminista... Bueno, lo bueno que tiene Twitter y cosas de estas es que te metes en el perfil de la persona. Si antes de contestar le hubiera metido en su perfil, no lo hubiera contestado. También os lo digo. Pero le contesté... Bueno, me dijo que no sé qué, porque eso es un chico, es todo horrible. Es que además no tenía contexto ninguno. Me dice, si es un chico, es horrible. Madre mía, pero nos llevamos la mano a la cabeza. Dice, pero si es una chica, está bien. Digo, no, perdona, cuando es una chica, lo hemos criticado 50.000 millones de veces en los últimos años. No te voy a decir toda la vida, pero sí en los últimos años. Y ahora se está haciendo con un chico y os estáis riendo. O sea, lo estás diciendo al revés de lo que está pasando. Y le digo, mira, en el tuit anterior lo he dejado claro. Era igual de denigrante y suena igual de denigrante ahora. ¿Vale? Sin contar sexos ni nada. O sea, me suena fatal. Ya no me respondió porque me parece que se dio cuenta de que... Porque yo creo que me contestó del palo de mira el machirulo este. Es un machista, tal, no sé qué, no sé cuánto. Y luego se daría cuenta la muchacha de... No, o sea, diciendo a favor nuestro y de que está mal hecho por ambas partes, ¿no? Pero claro, luego dije... ¿Pero quién es este? Pero...
como lo del diario de Patricia, que justamente lo he visto hoy. He visto un hilo del diario de Patricia, de los mejores momentos y tal. Me he descojonado porque es buenísimo. De hecho, a lo mejor luego, más tarde, lo pongo un rato. Porque el hilo es buenísimo, no tiene desperdicio. Y fue un poco como, ¿pero usted quién es, no? Y digo, va, me voy a meter en su Twitter y tal. Y vi que era una típica persona que hatea todo, ¿vale? Todo es un hate. O sea, digas lo que digas, te va a reclamar, te va a decir que eres un macho cis, hetero, normativo, en contra de los derechos fundamentales de la gente que no es como tú. Bueno, pues ya me entendéis, ¿no? Cosas como estas. Y cuando lo vi dije, es que si no sé no la respondo, digo, porque todavía me podía haber dado la vuelta. Pero yo creo que la muchacha dijo, a lo mejor también se metió ya en mi perfil y dijo, no, por aquí no, porque este muchacho tiene más conciencia que otra cosa, ¿no? Yo creo que por la foto del perfil, una cosa y otra, dijo, guau, el típico machirulo. Y luego yo creo que se dio cuenta. Nada, lo cuento como anécdota, no como mal rollo ni nada, porque sabéis que yo nunca siembro mal rollo, yo solo siembro amor y cositas buenas, ¿vale? Pero nada, vamos a continuar. Vamos a continuar con Final Fantasy XVI. Sí, Nixitro. Mira, Nixitro, si estás por ahí y me escuchas, ¿vale? Duendecillo. Vamos a hacer una cosita, mi amor. Te voy a enseñar dónde estoy. ¿Vale, cariño? Te voy a enseñar dónde estoy. Y me vas a decir aproximadamente, más o menos, tú que creo que te la has pasado, ¿cuánto me queda de juego? ¿Te parece bien? Pues venga, chicos, vamos a cambiar de categoría. Categoría. Cambiemos la categoría. Por cierto, me está gustando mucho, sigo diciéndolo, ¿eh? Tengo una cosa... Información del Steam cambiada correctamente, pero a mí no me cambia. Buenísimo. Esto cada día... Vale, sí ha cambiado. Vale, pues muy bien. Vale, tengo... Aún no. Estoy para el jefe final. Es que voy con las malditas secundarias. Ah, vale. Pues igualmente vas a poder verme a mí. O sea, vas a poder ver dónde estoy. ¿Vale? Creo que me queda bastante, ¿eh? Pero bueno, oye. Vale, no os preocupéis, no se va a cortar. Es un momento mientras cambio de escena. Muchas gracias, user, por el follow. Vale, cambiamos a... Vamos a cambiar aquí a juego, aquí a PS5 y vale, ya estamos aquí. Aún no... Vale. Pues mira, Nixito, estoy aquí. Hostia, me voy a poner los cascos, si no, no escucho nada. No escucho nada. Aunque también te digo que el nuevo juego más, el New, me lo voy a hacer... Pero me lo voy a hacer en la tele del comedor, en el salón. En plan puta madre, ¿sabes lo que te digo, no? O sea, en plan de como Dios. Y se hace falta con palomitas, que hay muchas escenas de vídeo. A ver, mira, cariño. Estoy aquí. Te pongo en desktop. Te pongo al día. He matado y tal, definitivamente. El segundo encuentro y lo he reventado. Por cierto, combate... Me imagino que era esta que se refería a Alex el Capo. Si tú te acuerdas de la movida, in situ. Creo que era esta que se refería. Sí, es un momento muy chulo de la historia. Y ahora estoy para ir con Mid, con la hija de Cid, a ver la tumba de Cid, pero me ha pedido que busque materiales para fabricar ciertos reactores para el barco, ¿vale? Para hacer un barco supersónico. Y ahora voy a entregar la última misión, parece, de ella, ¿vale? Entonces, porque claro, si te enseño esto es como decir, pues muy bien, Cholonos, ¿qué quieres que te diga con tu vida, no? Entonces... Eso es, te pongo el contexto, voy a ir a hacer esa misión secundaria, va, es arriba. Sí, tengo que hablar con Otto, pero... A ver, las de Icon, el último ha sido Titán. Ha sido Titán, es correcto, sí, el último ha sido Titán. A ver, las cazas de néctar. Las cazas de néctar. Ah, vale, ahora te enseño, cariño, como tengo que bajar seguro, ahora te enseño. He hecho 3, si no me equivoco. Porque me van saliendo, me las encuentro haciendo misiones secundarias y... Hostia, me he ido. Me las encuentro haciendo misiones secundarias y tal y los reviento y a tomar... No me he ido. Where the fuck are you? ¿Está abajo? A la que cerdo, ¿no? No está ni a la mitad. Mara meva, tú. Es muy largo, ¿eh? ¿No? ¿Qué opinas tú? Ah, bueno, arriba puede haber alguien. Aquí no he ido todavía, ¿eh? Esto es nuevo para mí. ¿Eres tú? No, no eres tú la de la misión secundaria. Me estáis comiendo la cabeza. Hombre sospechoso. I hear you've been busy making friends, Sid. Your predecessor had the same idea. Why? He even Interesante extended tener the hombres hand of sospechosos. friendship to me. Not once, but
twice. Sí, yo, más que no sé. Sigo diciendo, opinaré cuando acabe el juego. Pero... ahora mismo no estoy viendo momentos... Bueno, sí. A ver, los momentos de Vivian, que te explica con el mapa... A ver, ¿dónde está esta cosa? Abajo, hemos dicho que abajo. Los momentos de Vivian que te explica con el mapa y todo esto, se hace bastante largo. Se hace bastante... O sea, en algunos casos se hace largo. Porque habla mucho. A ver, siempre van a haber cosas que sobre. Las cosas está claras. Let's hear it. Well, it's about this alembic the chief's got me making. Problem is, it won't always get rid of all the impurities. And with some of the stuff we need it for, that ain't good enough. Which is what? ¿Otra vez? Es broma. Gentile could get some use out of this alembic. Tú sabes el famoso momento este de Alex el Capo, el que de esto puedes editar, ¿no? So what is it? Nothing. Gave you a poor serpent. He matado 50 bombs, seguro que tengo ese material en la mano. Pero claro, no va a valer, voy a tener que matar a alguna hora. Es justo lo que he hecho. Hostia, pues tengo... Mira, está ahí. Pues tengo que decirte que tampoco lo veo tan exagerado. O sea, yo ayer contando que estaba muy cansado, yo trabajé por la mañana. Y bueno, luego me fui a comer por ahí, tal, una cosa y otra. Pues estuve todo el domingo de panzón en el sofá y por la noche dije, voy a poner a jugar un rato. Vale, y eso. Mira, ahora vamos a ver al Néctar, ¿ves? Me ha venido a huevo, Nixitro. Pues... Hola, Néctar. Pues claro, después de lo del Titán, que es una parte muy bestia de la historia, digamos. Sí que es verdad que, a ver, joder. Pues tienes esta parte, ¿no? Pero a ver, viene con... A ver, había matado a uno yo por aquí. Mira, este lo he matado. Este lo he matado. Este lo he matado. Y este lo he matado. Pero es porque me los encuentro, mira el bomb. Tenemos la de fuera descripción a ver dónde está. En un bosque camino al coto de caza imperial. El Perol, Sambreque. Vale, vamos para allá. ¿Ves? Luego, yo que sé, podían marcártelas en el mapa, ¿no? El Perol, Sambreque. Ahora buscas. Hostia, tengo otra misión. Hay dos. ¿No? Mira, ahí hay otra. Me cago en Dena. Es que aprovecho por si acaso se... Yo me he dedicado a buscarlos. Hago todo. Se marcan. Encima de la zona pulsa cuadrado. Ya, claro, pero ahora las tengo aquí. A mí no es... ¡Ah! ¿Ves? Me pone que hay dos escorias. Me pone que hay dos escorias. Otras dos. ¡Ah! Cuando los encuentras en el mapa te salen. Sí, pero es para repetir encuentros, me imagino, ¿no? Más que nada. A ver, ¿dónde me he ido? Ah, sí, está bien, está bien, está bien. Tú, ¿qué es esto? Una carta, tengo una carta para mí. ¡Hostia! ¿Qué haces? ¿Qué? Vale, digo, como tengan que hacerlo una por una, me cago en Dena, ¿eh? O sea, no. De palo de... ¿Haces una entrega? ¿Haces una entrega? No, no hace falta, ok. Algo le pasa a Torgal. Un hueso duro de roer. Yo las voy haciendo. También te digo que... Tengo un montón de cartas, tío. ¿Pero qué pollas es esto? En números rojos. A ver, vamos a ver más cartas.
Ah, bueno, me escriben por escribirme. Por cierto, te he hecho caso en una cosa, Nixitro, y no me estoy metiendo para nada en el tema de... Hostia, pues mira cómo se me están acumulando ahora. Hay un... O sea, no... Cuando hablo con el Apócrates, y no miro nunca lo de la bio y todo eso, porque me da miedo. I got your note. You think something's So you can. I didn't. He used to love didn't like. Not been working into. no harder than Ya sí puedes mirarlo. Vale, dime qué era. Dime qué era, Nixie, porfa. Vamos a verlo en el momento en el que estaba, lo recordamos y vamos a ver cuál era el spoiler. He said he was. That's what the laws must. Then maybe Es que there's he pensado que si había un spoiler es que van a seguir habiendo, ¿sabes? O sea, me lo voy a seguir comiendo. Differences, Por cierto, le quitas la música, lo siento que no la he quitado. No pega nada. instead of everything. El spoiler era que se cargaba la guarida. ¿En serio? Vale, ¿y cómo podía acceder a esto? O sea, crónicas, ¿vale? No, crónicas no. Sería... ¿Cómo se mira? ¿Cómo se mira eso, mi rey? Inventario, tributos, equipo, habilidades, ajustes, no. Mapa mundi, no. No me acuerdo. Ah, vale, ya me acuerdo. Es así. Vale, guarida de Clive, quizás. En Apócrates, coño. Sí, coño, ya lo sé, melón. Pero te metes aquí. La nueva guarida, No, pero aquí tampoco tengo muchas opciones. Ah, claro, tengo que ir a hablar directamente con Apócrates. Bueno, como tengo que ir a hablar con él, lo mismo me da. La bio de Hugo. Vale. Pues nada, voy directamente a hablar con Apócrates, que tengo una misión secundaria ahí. Así que me viene al pelo. Pues pensaba que era más gore el spoiler, ¿eh? Pensaba que era más gore. También te lo digo. Voy a quitar la cámara, chicos, pero subo aquí, ¿eh? Mis niños. Tengo el café todavía aquí. Something's not right with him. He isn't ill, is he? I don't think so. But according to Lady Karen, she says he's hardly been. I rather think she Ah, might. me acabo de acabar el café. Though not about his appetite. All and if we. It may well Frostwell as to. I don't recall. And the last elder antelope sighting I recall hearing about. Even so, Good hunting. Good hunting. A ver, Apócrates. Is there something I might assist? Claro, ahora you with, está. Clive? I have compiled. Vale, some pongo al día photos, primero. If you would like to see them, Es que no he hecho mucho realmente. you wish to start. Vale, entonces me meto en personaje. Hugo Kupka. Dominante titán, Clive rebana ambas manos durante el combate. Claro, pero... Ah, vale, aquí. Cada proceso de benedictas armas, absoluto y sincero. Vale, dominante titán. El segundo, destrucción de la vieja guarida. O sea, te saltaba esto. Te saltaba esto, ¿no? Dominante titán, el poder de su icon acabó por conceder el cargo de asesor financiero del Consejo votado por una autoridad sin par. Tuvo aprovechado el puesto para ejercer su influencia en el tablero político y militar. Dalmequia, amasando fortuna en el proceso. No siente aprecio alguno hacia su patria y solo lucha por interés propio. El amor que compromete hacia... Sí, que sí. Claro, pone destrucción de la vieja guarida. Me imagino que sería eso, ¿no? Qué fallo por parte de Square, ¿eh? Es que ahora me da pánico. Hay uno que no sé, no sé quién es, el Harvard. Y este Barnabas Summer, no sé quién es. Lo voy a leer. Ya, me imagino. A ver, comandante del ejército del reino de Walloet. Muchos lo conocen como el caballero inmortal, por la soberana juventud, que su vuestro rostro siempre aparenta. Cuenta con la confianza de Barnabas. De Barragán. Desde que le consiguió el mando del ejército de Walloet, por algún motivo desconocido decide prestar ayuda a Hugo Kupka para escapar. Vale, ¿y aquí? Vale, y Barnabas, rey de Walloet, dominante de Odín.
Es que, tío, se parece un montón a Clive. Buah, yo me quedé pillado porque salían estos dos hablando como que conocen, saben algo más de mí, me llaman mitos y todo eso. Y me quedé como, ¿pero quiénes sois vosotros? ¿Pero ustedes quiénes son? ¿Sabes? Ah, y la siguiente, bueno, sabes que te da a elegir o Tarja, o Tarja y Jill, o Gas y o Otto. Míralo. No, no son una foto. Oh, Dios. Qué guapo es. Sin duda el mejor personaje de Final Fantasy XVI. No sé si aparecerá alguno mejor, pero vamos. No, no. Ya está, vamos a dejarlo ahí. Did you learn everything you needed? Vale, tengo que ir a hablar con este. Vale, hay que hablar con mucha gente. Madre mía. Ah, este me queda cerca. Eso sí, un personaje de estos secundarios de paso. Luego aparece otro, no es Cid, pero está apañado. Eso sí, es un personaje de estos de secundarios de paso. Lo conoces, te ayuda y adiós. Joder. No, pero no va a haber nadie como Cid. Cago en la puta. Blackthorn. Not really. This won't take. I just wanted to ask how and you might still be doubting your craft. Even after learning the trick of that. Perhaps sharing your thoughts might Qué help. mal, qué mal. Qué bajón. Qué bajón, lo de Cid. Like a dog with a bone. Still, he's got a keen eye. He's just, well, And that was. a sword. An odd looking. The metal itself wasn't anything to write home about, but you could slice a man clean in two with a So Por that's cierto, what's- leí, lo que pasa es que no me meto en spoilers, in situ, y no lo he mirado. distracting. Pero leí de cómo conseguir la Masamune de Sephiroth en Final Fantasy XVI. Driving me mad. ¿Tú por casualidad lo has mirado? If you knew how to do it, we could only curse breakers with even better. That's about the size of it. I'll see what I can find out. Sharper swords are always welcome, and we can't have our master blood. You're as soft, but I can't say I'm. Thank you. Let's see what. Ah, no, por culo. ¿Tú qué quieres? ¿Otra vez? You're looking. What do you want? I want to know about the sword you showed. Running around. I suppose I am yet. Mira que están al lado, que se podrían hasta gritar. Pues no, tengo que ir yo de There's sitio a not many sitio. like that make it as far as the twins and which made it nice. Can you tell me who bought You think I'd tell? Suppose you're not like fine. Lord Ignac's the man you want, and he's got more. Reckon he'll still be at the. Thank you, Karen. Oh, and he's a touch accept. I appreciate. Vale, voy a intentar hacer todo lo que pone por aquí. Ok, arriba. Ah, sí, la conseguí, pero es que en ese momento ya vas más cheto. Al menos yo cuando llegué ahí ya tenía mejor equipo, ni la he equipado para verla. No, o sea, que no es un secreto. Mick told me she was building a ship. Clive. That's why I'm here. Otto, maybe listen. A little. And eat. Sadly, that square. I can straighten it out. I swear I'm gonna need help keep. Bit late for that. There you are! So let me get this straight. And instead, you get Clive to come to you, the man in charge of the place you've been cheerfully trying to bankrupt. Well, Oh, just Martha. we owe 3 of us. Each. 5 millones, pues yo no tengo un puto duro. Tengo 100.000. They lent us the bulk of the money we used to rebuild. ¿Tienes nivel 50 tú ya? Those ledgers were my responsibility. We have that much to hand. Típica zona apartada que a la vez me va y dices, ahí hay algo, voy a ver, vale, eres como yo. We don't. Pongo la cámara otra vez. You Y te planta eso y otra cosa tonta. Vale, eres como yo. Yo lo dije en un directo, dije, uy, ¿me dice este hueco en el mapa? Aquí hay un cofre, efectivamente. No una caja de madera en este juego. We need to learn. All right. Is there anything I can do to? There might be. How'd you fancy taking Rocks. rocks? He says. Little something sitting, and I reckon 15 million in it. I'm sure they. A ti que otra vez a ver la marcha, vale. Go. Do you know why I only gave Master Clive here 2 star? Ah, pues mira, guay a saberlo. Because I'd rather Lady Karen. A ver, que en verdad quiero continuar con la historia, pero me he liado ahora con la secundaria. Really? Vale.
A ver, Nixitro, para que yo me entere, ya que estás aquí conmigo, mi niño. A ver, Néctar. Le digo, háblame del bomb. Quita, deja moverte. Pregunta sobre el bomb. Vale. El Rey Bomb. ¿De verdad? Entonces, si hay alguna manera de que este me aparezca donde está, no puedo hacer nada. Porque pone el perol Sambreque. Así que tampoco me da mucha opción. Pues nada, tendré que ir a mano. Ya está. Como lo he hecho hasta ahora. Hice 2 cacerías a posta. Y las demás porque me han ido apareciendo. Pero bueno, como ahora tengo que entregar misiones secundarias a cascoporro. Madre mía. Estamos por aquí. Mira en Sambreque y busca la zona del pelo. Del pelo. Ya, si lo estaba haciendo así. Te quería decir si había de casualidad alguna manera más rápida. A eso me refería. No, lo estoy haciendo mal. Es aquí atrás. Bueno, imagino que la recompensa final de tener la reputación al máximo será la hostia, supongo yo. Vamos. Hola. Pues bueno, voy haciendo las secundarias y ahora me voy a Sambreque el perol. Stuff is worth at least Think of the difference. interest. Anyway, why a bit much sending the Something like that. same as always. Back when they probably knew that without his strong, Sid may have been the face of the hideaway, but Otto, and when Sid passed away, we were all. His death was hard on everyone. But he didn't give up, did he? Quite the opposite, in fact. I reckon what he's, and don't we all? Doesn't hurt that you're half as stubborn and twice as that. Doble de guapo que él. You keep good company. Por cierto, cuando yo me cogí a Otto en vez de a Gas y me hizo gracia porque te quedas con Otto un rato frente a la orilla del desto. Hay tele por cerca. ¿Qué hago? ¿Voy por aquí? O desde aquí. No hay tiempos de carga, así que me da igual. Es lo bueno de este juego. Ambrosia won't help me here. Es para abajo. Ambrosia. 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 ¡Oh! Let's go. Estoy bien por aquí. Tiriri. Tiriri. Oh, una abeja. ¿Cómo me la rebapinflas? Oh, un orco de Mordor. Ah, no, es un minotauro. Además, cuando es una bestia de estas de cacería, se baja de chocobo, si la ves. Así que... es como ahora, por ejemplo. Vale, era el 3. Derrota a los paleontílopes de Cresida. Vale, pues muy bien. Buah, está rotísimo. Voy a probar la nueva habilidad esta. ¡Dios, qué puta locura! Y esto mira lo que descubrí. Tú ven aquí. No. No. Da igual, lo mato.
finished. Descubrí que... Ahora porque lo tenía fijado, no me he dado cuenta. Es el primer combate que hago y estoy dormido todavía. Pero tiraba el tornado y empezaba a cogerlos a todos ahí con la misma de Garuda. Los cogía y los metía dentro del tornado. Los cogía y los metía dentro del tornado, ¿sabes? Es que eran todos ahí, flipando. Buenísimo. Venga, una misión secundaria hecha. ¿Qué te pasa, Torga? Cómete un hueso. Ay, míralo, qué contento se pone. Whatever. I say that out, which means we owe them. I'm just a big puppy, aren't you? Lady Karen will be relieved to hear you got your appetite back. Hala, ya tenemos el perrito bueno. Vale, la 2 y la 1. Entonces, de aquí ya estamos. Vamos al mapa. Y yo qué sé, vamos a la 1 no puedo, Oh, no, aquí es una misión nueva. Esta, la 2, por ejemplo. ¿Te crees que yo Garuda me la quite rapidito? Y durante mucho tiempo iba con Fénix, la Mu, Titán. Mejor haberme quitado la Mu. Titán está rotísimo, o sea, Titán me lo tengo que dejar puesto, no hay otra. O sea, no hay opciones. Y Fénix también. O sea, no me empana de lo que ha dicho. Hola. No puedo abrir. No puedo abrir. Seguro que me pasas... Ah, no, pues mira, está bien. Calm yourself, Lord Ignac. Es que... ¿sabes qué pasa? Cuando hago el tornado, con Garuda no me tiraba mucho, ¿eh? Pero aparte de que tienes la habilidad de que cuando los dejas medio tontos, le haces un ataque que los estampa contra el suelo y les quita bastante barra de protección. Y el tornado este, ¿qué pasa? Los juntas a todos los enemigos y cuando están en el tornado haces las habilidades de los otros icons. Entonces, los enganchas a todos. Está muy bien. That's just how he's been dispossessed of his luggage, you see. I don't suppose a certain blade was a single-edged sword. Ah, Then I'll retrieve Lord Ignac's luggage. You have but to state it. Want an audience with Lord Ignac. A condition I would be afforded. I don't suppose you saw the... I did not, no. Every ill-gotten coin in Dalamal is said to pass through that And that's where I'm heading. I shall speak to Lord Ignac. That will be very kind. Farewell. Vale. Vale. Va bene. Con Ambrosia me llevo rapidito. Que por cierto, ahí había una escoria. Aquí había una escoria. Y esto no ni fui a mirarlo. Ah, de hecho. Paso están. La duda es buena para quitar protección, pero primero jugar más lenta fase de stun y luego hacer el DPS más grande cuando están bloqueados. Ya, también. Será por icons y formas de jugar, ¿verdad, Nisitro? Voy a intentar... Creo que estaba cerrado, porque yo me acuerdo que esto lo miré y estaba cerrado. Le voy a echar un vistazo rápido. I can walk from here. ¿Me ha bajado? ¡No! ¿Por qué me ha bajado? Ah, porque considera que es pueblo. Por eso me ha bajado. ¿Qué le pasa al Torgal? ¿Qué pasa? Esto que es un laberinto chungo para descubrir un cofre o algo así.
Salta. ¿En serio ni un cofre? No he vuelto a mensuar para. Y desde aquí no voy a poder ir allí, pero hay un sitio que tiene pinta de haber algo. Así que vamos para allá. ¿Qué más da? Vamos, Ambrosia. ¿Dónde está el pollito? ¿Qué haces ahí, pollito? Ready, go? Yo siempre intento ir por los laterales porque es donde se esconden los objetos. No te lo van a poner ahí en el centro del mapa, ¿sabes? All right. Duendes. Me alegro mucho por vosotros. Vamos, Torgal. Espero que no me defraude el juego y haya algo interesante. Aunque sea una escoria que no esté ni en el... Que no esté en el tablero. No me tiene pinta, ¿no? ¿O no? No me digas, ¿eh? No, escoria no es. You deserve a rest. Nice try. Mierda. Justo, ¿eh? Esto tiene pinta de que más adelante cambia por una escoria. Esta ya ves tú una zona, bueno, el monolito, que es una cosa que todavía no tiene sentido. Ahora me está dando el mapa, que es como, pues vale, pues muy bien. Ahora mismo para mí esos monolitos no tienen sentido. A lo mejor más adelante me da algún objeto con lo cual los activo o alguna cosa así. Vamos, Ambrosia. Estaría guay saltar, para abajo, pero bueno. Pero que no me va a dejar, ¿verdad? Me va a hacer dar toda la vuelta, ¿verdad? Que eso está feo, Está muy feo. All right. Bueno, podría coger el teleport, y volver a hacer la recta. Total, voy a hacer lo mismo 2 veces. Pasa que sí. Hala, cajala. Rapidito. Misiones secundarias rapiditas. Ambrosia, ven conmigo. Faster. Oli. Paso de vuestra cara. Opa, mío. Salta, pajarito. Uy, el pollo.
Salta, pollo. Pollito. Pero si estás arriba. Ahí viene una escoria, porque dije, uy, ese huevo que es sospechoso. Me encontré una escoria y la maté. Vamos a cargar. Corre. Corre, pollito. No me acuerdo de la sangre, que no sé qué. Que sí, que sí. Me muerde o algo, perro. Vas a morir ya. Por la espalda. ¡Ya! A tomar por culo. Otra misión secundaria completada. Hala, las cositas. Abre la cajina. This must be Ignac's luggage. Nothing seems to be all right. Pero vuelve en plan automático. Que nos conocemos. ¿Ves? Que hay Assassin's Creed. I hear I have you to thank for the return of my... What should I call it? Wyvern. Glad A formidable... Well, White Redeem here tells me you... a few moments of your time. You're a peculiar fellow. Master Wyvern was wondering if you could tell him about... Oh, true. Karen drove me hard on the price, but I would have sold her Radim here to get... It was made and is used exclusive, they believe. No combat should ever exceed. Each sword is made for that one perfect stroke. There's a brutal... But how do they hone such an... Why, they use whetstones, rather. A whole array of them, ranging from the coarse to the fine. 10,000 licks, but it is the final stone which let a mineral quite... And that... Why, when it occurs to me that my little lecture is hardly equal to service. Take this, the very stone of which I spoke. Far rarer and a far more... Thank you. Pardon the intrusion. I am locked in I am one step... There are many other... Too many to count, but only one do I consider... Byron Rossfield. ...and is a perennial... Farewell, Wyvern, may I... Radim! We mustn't... Mi tito. Es mi tito, Byron. I think his lordship is rather taken with you, Master Wyvern. Coming, my lordship. I'll be right there. Está ventilador chocando contra la puerta. Trust Uncle Byron to find now. Vale, otra misión hecha. Por aquí no hay nada más. La guarida sí, es lo del Rey Bomb. Aquí tenemos otra, pero es nueva esta. A ver, en números rojos. Ah, no, si es la que... No, es parte de la que tengo que hacer. Ya está. Vamos a hacerla y luego buscamos lo de Sambreque. Normalmente van enlazadas las misiones secundarias, con lo cual aprovechas un viaje. Que no me he fijado si era el mapa de Sambreque esto.
Nie. Ah, saco el periodo de Sambreque. Ah, pues va a ser que sí. ¿Y qué me había dicho, tío? Ah, torpe soy. Era Sambreque. No, no me acuerdo. Me está poniendo nervioso el ventilador, Estoy escuchando el ruidito por aquí de fondo. ¡Hola! ¡Hola, emperatriz Isabel! El perol. Oh, muchas gracias, por Dios. Otto, to settle the high and I thought, tell Otto the man owes me my contribution to the restoration. you once told me Sid did you I'd like to do the same. And for Otto is lucky. I doubt anything. Otto had a son. Otto tenía un hijo. Oh, dame un segundo, voy a quitarlo del ventilador que me está volviendo loco, tío. Yes. Sid told me Otto lost him when he was just a boy, and blamed himself for not being able to stop it. I don't know how it happened, whether there was anything he could have done. Tengo a los perros aquí en debajo del aire acondicionado asfixiados, los pobres, de verdad. Pobrecicos míos. ¡Ay, qué han dicho! How could you have? I doubt anyone did. ¿Lo he quitado yo? Besides Sid, I've never met an ill habit. Given. Otto tiene un hijo. Todo el mundo tiene hijos aquí, menos yo. Go will want to know the stones were delivered. Vale, habla con Otto en la guarida. Perfecto. Entonces ahora era Sambreque, el perol. No, pero aquí no es. Los Wink, Colinas de Orabelle, Tres Juncos, Fonda de Marza, Espul, Soto Oscuro, Puerto de Isolda. Esto por aquí no era. Lalimil, no, esto tampoco es por aquí. Es por aquí, pero... quizá por aquí. Mapa de la zona. No, claro, More, Padre Real. Oswin, Colinas de Orabelle, Valle Norvent. Puta merda. Ok, busco una guía. Está dando vueltas a ver crónicas. Coño, ¿dónde está? No. Ah, vale, son las que he hecho, decía yo, que son más raras, tío. Hacemos separación. Vale. Vale, todo en la guarida ya. Me falta lo del... Puede que aún no lo hayas desbloqueado. ¿Qué? ¿Tú crees? Si es que a ver, si esto está cerrado. Inaccesible. No, bueno, tengo que poder desbloquearlo, si no, ¿para qué me van a dar una misión? Estamos aquí, esto es Nido del Dragón, que ya lo veo en el mapa, y Bastión Norben, a ver, no, Bastión Norben, no, también, Loswing, Colinas de Orabelle. Entonces, Loswing, Colinas de Orabelle. Vamos a meternos por esta zona. Trejungo, Grisisla, Empuñadura, Genspul, Soto Oscuro, Villa Verde, Cara de Marangonia, Tres Juncos, Fonda de Marza, Sillo de Olid, Amber, Acantilado, Bajo. Puerto de Isolda, no, a ver, pues a lo mejor tienes tu razón. Pues claro, si esto es Puerto de Isolda, que hace un momento acabo de verlo hacer. Ah. No, ya, pero yo miro porque no me sale. Pues puede ser que es verdad que esté por aquí o algo. Porque esto es Sambreque, bueno, cerca de Sambreque. Y aquí no está. Y esto tiene pinta de Malabruma.
Alto de ovario, no horario. Ah. No me cuadra esto. Vamos a la guarida. Ahí tienes que... Eso ya es Rosario. Ahí tienes que... Sin investigar una parte. Sin investigar. Pero... A ver. ¡Ah! Por aquí puedo pasar. ¡Ah! Qué raro. ¡Ah! Donde el coto de caza. A ver. Bueno, aquí tengo una parte sin investigar también. A ver. Digo, ¿no? Ah, no. Soy subnormal. Esta, no. Coto de caza. No. Ay, no me jodas. Ese trocico de aquí. Te voy a hacer caso. No, te voy a hacer caso, ¿eh? Ambrosia. Vamos, pollito. Vale, tengo que ir por allí, no puedo. O sea, tengo que ir por el puente y a la derecha. Vale. Mira que me extraña. ¿Sabes por qué te digo que por qué te estaba poniendo en duda? Porque normalmente sí miro todos los rincones. Por eso me extraña tener este hueco ahí sin mirar, pero bueno, posible. Posible. ¿Detrás de la puerta o delante de la puerta? No, tengo que pasar el puente, ¿no? Ah, no, sí, estaba bien. De hecho, por ahí no te dicen. Creo recordar que ahí había un portón. Ah, que antes estaba cerrado. Ah, podría ser. Es que ya te digo, si todo esto lo tengo explorado, sería un poco tontería por mi parte, pero vamos. No, eso está... Eso está... Aquí no hay salida. ¿Ves? Aquí no hay salida, o sea, no da la vuelta. Dale, pollito, corre. Bueno. Anda. Mira, había un portón, sí, había un portón. Y sabes que lo abren porque un par de NPCs lo hablan. Puede ser. El perol. Mira dónde estaba el perol. Me cago en la madre que lo parió. No. Vale, pues aquí está el muñeco. Ah, no, tenía que haber ido para... Bueno, algo va a haber aquí. Porque me ha hecho bajar de la ambrosía. A ver, ¿esto qué es? Un cofres. La casa derruida. Y nada, y nosotros vamos al perol. A matar al bombón. Que por cierto, que es muy ético, que le tires fuego al perol y se la pele. O sea, que le haga daño. Ambrosia. Let's go. Ya cómo salta. A ver. Puta casualidad, la única zona del mapa que no tiene explorada, ¿eh? Me lo hubiera mirado por internet y hubiera ido, ¿eh? Tampoco pasa nada. Pero gracias a Nixitro me ha ahorrado mucho tiempo. Está un poquito pocho, ¿no? Ah, pues ya no. Vale. Pues muy bien. ¿Dónde estás, Shiva, cuando te necesito? Greetings, Your Majesty.
pillado, ahí, amigo. No. Se la puto. Ha tomado por culo, majo. Oh, qué giro más bueno, ¿eh? ¡Hostia! Se ha puesto fino. Toma por culo, bacán, te cansaste. Ahora se pone el rumba en marcha, tío. Estoy harto de esta casa. Todo va automático cuando no quiero que vaya. Tú ven aquí. Ven aquí, rumba. Casa. Tío, con las programaciones. Está puesto todo programado para que hagan cosas y al final toca más que ayudar. Me perjudican. La casa automatizada. Era una casa automatizada, decían. Venga. A ver si hay más. Mira, si hay un montón del combate encarnizado que he hecho. Facilito, ¿eh? ¿Hay algún boss que te haya costado así un poco? A ver, alguno me ha matado a mí por despiste, también te lo digo. ¿Pero hay algún boss que te haya costado a ti así un poquito más de lo normal? Ahora sí, a la guarida. Venga, que tengo para entregar. Me vais a dar de todo, amigos. Me van a dar de todo. De todito me van a dar. Ay, que venga, si tiro el cable, eso no se me escucha. Tiro el cable del micro, que tengo que pasarlo por detrás. Bueno, de hecho, a ver, la realidad es que me tengo que comprar otro. Otro cable que me llegue. A ver, vamos por partes. Como dijo Jack el Destripador. Tú estás muy lejos. Joder, tío, es que no os ponéis de acuerdo. Vamos por aquí. Bien, todas las misiones secundarias. Aparte me da toque a mí, yo no sé si te pasa a ti. Pero a mí me da toque. Cuando veo puntitos en el mapa y cosas por hacer, me da mucho toque. Imagínate jugar a Zelda Tears of the Kingdom, ¿sabes? Era para mí un suplicio. So, Molly's leftovers weren't good enough, eh? That'll teach me for treating you like you're still a pup. All right, no need to shout. Now we know what you're after, I can see about getting some in. Speaking of which, I brought one for later. Toma, un fémur de antílope. Para que me le dé de comer a mi perro. You can, aye. In return, you can... Oh, it's just a moment. ¿A quién tengo que dar las gracias, tío? No mareéis más. Hola, Pocrates. Were you able to? We weren't. Very good. Lady Karen sends. But that do you recall our conversation concerning Lady Jill? About how she somehow. Precisely that. A reasonable conclusion, I thought. The Fenrir of legend served sheep, and while the powers attributed to him are certainly impressive, the records imply... What are you suggesting? That Torgal may be the beneficiary of more than one. Consider that in addition to Lady Jill, in short, the icons hitherto near at hand, or should, and that number has only grown as the realm's dominance has fallen. One can but speculate as to how all of this... He has seemed more... And if I'm not mistaken, he will grow fiercer still. Anda. Super Torgal, ¿eh? Es un super perro. ¡Uy, que sube de nivel! Venga, déjame en paz. Adiós.
¿Se ha quedado aquí? ¡Anda! ¿Sabe que tiene los huesos? Míralo, qué listo. Mira lo que listo el Torgal, ¿sabes? ¿Sabe que tiene los huesos la muchacha? Se ha quedado allí con ella. You learned something about us. I did bet. Toma, para ti, campeón. Yes. No wonder I couldn't get the same finish on the grinding wheel. One hit and all done, eh? Might not be so bad if all you ever fought were duels. Good luck on the battlefield. Your second opponent would be your last, no matter how... Even so, is there... I think so, yeah. Él piensa que sí, claro que sí. Right kind of steel. ¿Por qué no? I could probably even make a twin of the blade that rattled me. But there'd be no replacing this little rock once I worn it down to a sliver. I reckon we get a dozen swords that the curse breakers wouldn't know how to wield properly. And that would... no point trying to copy that thing. Be about finishing our blades with a whetstone this... And what's finer than fallen masonry, eh? Just imagine it. Good Valesthian steel. I won't make a copy, nah. I'm sure the curse breaker just... I've been working day and night since I was half your age. Pero no me pides nada, ¿no? Hey, I owe you one. August 2. You'll be happy to hear. And I'll see that my debt to you's paid. First, you come and find me when you've got the material. Right. Pero déjame en paz. Bien, nivel para mí. 34. Diseño de Excalibur. Esto tiene pinta de arma final, ¿no? A ver, Blackthorn, ¿qué necesitas? Verás tú. Verás tú. What do you need? Martillo negro. What's that for you, dear? Excalibur. Piel de Grimalkin. ¿Solo eso? Es una escoria, ¿no? Verde. Bring me the Ya sé que no tengo los materiales. I'll figure Luego it tampoco out. está tan cheta. No estoy tan feo yo, ¿no? Bueno, subiría bastante, pero yo qué sé. Tampoco... Grimalkin. Voy a ver si de casualidad está en el tablero. Pero si de casualidad, ¿eh? O sea, no voy a forzarlo. Vale, por aquí mismo. Así vemos las montañas que están bonitas. Eso es el norte de Canadá. Ya lo digo. All right there, Sid. How's that hump? I have it here. Toma, bajo. Para ti también. Te digo los bolsillos llenos de encargos patos. That's the stuff. You're a gent. Right then. Madre mía, si no fuera por mí, yo no sé qué sería de esto, ¿eh? There we have it. ¿Me has hecho un té? Ah, no. Tell him on the lip. Very impressive. Says the man who cut down a burning boulder. There's no need. Don't be. Why don't you let me take a look at that bag of yours? The one you keep your potion. What? ¿Más capacidad? No me lo creo. We happen to have isolated a substance in our test run of it. Thought we might use it to breathe new life into old boots and the like. Save that. I reckon if we slap a bit on your bag, it'll loosen. Well, That's the spirit. Ahora, más capacidad. Mira, ni tan mal, oye tú. Porque da un poquito de pena, también te lo digo. Well, it certainly feels... right. Thank you. No, for supporting Mid and the rest of us in our... I'm telling you. Vale. Pues muchas gracias.
Y continuamos. Oh. Hombre, pues bastante, ¿eh? Es que daba pena, tío, sinceramente. Ahora entregamos la última misión secundaria que tengo hecha y la última que es disponible. Y continuamos con la historia principal. Tal que así. Tú. Ghost, a lady. Oh, but she was just too She threw it right back in my face, in fact. And Karen refused. I hope it wasn't saying eyes. I'm sure you were as tactful as it. ¿Otra vez? Joder, tío. Espérate. No. A ver si voy a activar algo en la misión principal y me saca de la guarida. Go tells me, would you prefer the... What that? I don't recall that. I may have tossed a talent, but those were donations. And you can hardly call it charity. Of course not. Surely you wouldn't shun the gratitude of a poor... Oh, so you're fine. But I'm selling it and taking what I'm owed, then you're... Venga, coño. Vale. Vamos. Where'd you even get this? A canny one, meanwhile, might claim it. Might be I already. Might be you even know her. Ah, ¿quieres que te lo yo ya a vender también? Me cago en la madre que la parió. Hala, vámonos para allá. I hear you ended up delivering. Thanks to this lot, I sometimes wonder what. Speaking of which, Oh, so you remember what's OT? Otro intenta hacer Cid, pero no le llega, ¿eh? A Cid. I've seen that before. Yeah. Plenty of it was the only goblet Sid ever used. Either out of habit. I knew so little. Most people. Martha and the Dame both seemed to have fun. How long did you know Sid? Before he died. Back in the day. I was a purser on a trade ship. He bought passage to... Oh, forget where. We set up drinking Island rum till the morning bell dragged me back to my duties. Quit my post not long after that. But me and Sid stayed close. Promising. That was... The magic woke inside my son soon after his first name day. And there was no hiding his knack. Couldn't you and your My family wanted the monster. I couldn't turn my back on him. And I couldn't for the life of him. Tuvo un hijo portador. ¿Qué vamos a hacer? Sid was of the same mind as me. It was him who stood beside me when... Him who cried for me. Him who swore he'd do it. And he was true to his word, too. Let threw away everything he had. I knew then. I'd follow that. Pobrecito. El juego sin él no es lo mismo. No. Bendita misión secundaria que me hace volver a ver a Cid. He was always too clever for his own good. Sid saw the world for what it really was, while the rest of us were content to go along with the lie we were shown. Me has dejando ver todo el agua, porque tengo la garrafa llena. But it can't have been easy, bearing that burden alone. O sea, es que normalmente bebo morro, pero es que está a tope. No me voy a arriesgar. No podría arriesgarme, pero si lo digo, bueno, tendría clip. But he didn't let it stop him. He never lost faith in what he believed was right. And that gave us faith in him. Faith he'd steer us true. Ay, bien de agua. A luego nada me estoy meando, ya lo veis. Ready to catch the stubborn sod, if ever he should fall. Pobrecito mi Cid. But I couldn't even do that. Ignore me. Just the ramblings of a tired old man. No te vayas muy lejos, tengo que hablar contigo ahora.
Leave that lot. I'll tidy it up in a bit. This is Sid's handwriting. Confiésame tu amor, Cid. Dear Otto. Querido Otto. I may be drunk, but I wanted you to know this place would be fucked without you. Love you, you grumpy old sod. Que Cid. Cid tenía pinta, era muy ambiguo. This note. Vete, anda, majo. Y Otto también está ahí, ¿eh? What about it? Que por cierto, vi que Bahamut Sid was right. es un poquito de... de nuestra compañía, ¿no, coño? Nuestro colectivo. Es un poquito colectivo. He should have bloody well said so then. Just once. Before he went. But then, why would he? Him or anyone? I'd only have told him to piss off. Que cómo no ibas a querer así, Otto. Vamos a ver. Si lo queremos todos. You're wrong, though. Both of you. It was never just me keeping the hideaway afloat. Mira, Torgal, esperando que le den un hueso. I just shoved people in the right direction. I barely seem to be able to do that anymore. Would you rather go at the helm? Well, maybe I've got a few more years left in me. I'm going to hold you to that, Otto. Before you go, Sid would have wanted you to have this. La copa de Cid. But that's... This'll do me just fine. Pues para mí. Thanks for the ray of sunshine. I'll see if I can't pay you Me estoy back. haciendo muy amiguito de Otto, en verdad. Me lo llevé y todo. De... ¿Cómo se dice? Me lo llevé de excursión. Misión cumplida. También con la secundaria se sube bastante, ¿eh? Otto, no te vayas muy lejos. Tenemos que volver a hablar. Pues ya está. All right, Clive. We'd finished sending half the hideaway traipsing across the twins, has she? I swear, that girl'd do anything to put off visiting her old dad. No excuses now. Not quite. She said there was one final... She said that. She... Clive, were you born yesterday or something? She'll probably be halfway to Canva by now. Mid. Mid told me she was building a ship. Is that the thing Tomes held? ¿El sospechoso? Óbolo. Obolus, have you seen Mid? Yep. In a boat. You in a hurry at all, are ya? Oh, I offered to take her across, but she... But anyway, I was on my... Got a letter. Urgent, by the sound of it. One of your uncle's men said I... Thank you, Obolus. Don't mention... Lee la carta, Clive. A ver qué nos dicen. What tidings, uncle? Hijo mío, me alegra comunicarte de que mi expedición a Camber ha sido todo un éxito. El amigo que te comenté no solo ha accedido a financiar nuestras actividades, sino también a relatarme toda clase de sucesos que acontecen en las ciudades libres, a partir de los cuales he conocido a una amiga tuya. Aunque admiro el ingenio y arrojo de la señorita Telamón para embarcarse en la construcción del Enterprise, dudo que las autoridades de Camber vean con buenos ojos el uso no autorizado de sus astilleros. Por si fuera poco, los maestros de los gremios mercaderes no tardarían en entrometerse en el proyecto. Es por ello que te escribo esta misiva. Me gustaría contar con la ayuda de tu joven espía, Gav, durante 1 o 2 lunas para que vigile cualquiera
a cualquiera que intente meter las narices donde no debe. Y nos avise de posibles ataques. Sé que no quieres prescindir de él, pero te lo pediría si no fuese necesario. Espero tu respuesta a tu tío Byron. Que así, llévatelo. Trouble in Canva. Well, Ah, pasa nada, llévate a Gaz. Gaz, te vas. So what? Mid got us to do all the dirty work and then just... Well, but next time you plan on visiting Sid, you might want to... Ah, don't be so hard on her. Gotta admit, just like when we built this place. Anyway, we all set to head to the old hideaway. Wouldn't do to keep Lord Rosfield of the Seven High Houses waiting now. Gav will be leaving with me. You can count on. Just be sure to give Sid and the... Oh, by the way, Jill will be... She's got some things to take care of, but she'll... I hope she's telling the truth at least. Hombre, es que no venga Jill, es como... Antigua guarida. Vamos a ver los restos. ¡Ah! Well, Sid, I remember what you told me. That if no one is listening to what you have to say, you may as well not say it. But I will say this, old friend. Hugo Cooker is gone. His shadow looms over us no longer. It's a pity the Phoenix can't be in two places at once. If he'd have been with us, maybe he could have done something for the lost. Not even the Phoenix can bring people back from the dead. Life has a beginning and an end. So we must live while we have the chance. And not as slaves to the crystals, but as Me nos quedan 2 cristales, Clay, vamos a por uno. Pero ya. May we join you? Lady Karen, what a pleasant surprise. I thought I'd drop by and see how you were all doing before heading off to restock my supplies. It wasn't the most scenic view back then, but it were never as bad as this. I know. The blight marches on. Estamos jodidos, se nos acaba el tiempo. And soon, there'll be no escaping sights like these. Nos estamos quedando sin vida. So our mission remains unchanged. We cannot stop until every mother crystal is gone, and their thirst for ether with them. The only one that remains in Storm is Drake's tail in the crystalline dominion. Our next target. Ahí, ahí. Going to Twinside. It's the capital of the Empire these days. I wouldn't like to think how tightly guarded they've got the place. Not that that'll stop you, but we do well to scout it out before you go charging in. We would indeed. If you're off to the Dominion, you can take this great lump with you. Goods. Oh, I am sorry. Have you forgotten you're the most wanted man in the Twins?
I thought you might like to disguise yourselves as the attendants of a travelling trader, assuming you've no better ideas. Vale. Muy bien, Caro. You wanted to buy yourself some tools, didn't you? Well, now's your chance. You're letting me go with them? Yeah. Thanks, Nan. Stop that! You'll break me bones, you great galoot. Y no podría luchar este con lo grande que es, ¿eh? También te lo digo. There's a caravan that runs back and forth between the Dominion and the Bocklad markets. It's managed by the Merchants Guild. Just show them Goots' traders past and you'll be on your way. It'll be a damn sight less risky than footing it the length of the Crystal Road. That's for sure. Thank you, Karen. And glad to have you with us, Goots. Okay then. I'll get me things and I'll meet yous there. See yous down in Bocklad. Get off! Me poor fingers! Jill, you're with me. Vamos, Jill. Understood. Nos toca luchar. And Gav, Already on my way, Captain. A espiar. be careful. Aren't I always? Venga, va. Continúa el plato fuerte de la historia. Vamos a por el siguiente cristal. Do you see that, Sid? Your protégé's making a proper little outlaw of himself. Vale. Es que quedan esos dos cristales, ¿no? Tendremos que ir a este, a través del beso. Garganta de la etnia. Vamos a ello. Mapazo bien ahora, ¿eh? Ya verás tú. Ambrosia, conmigo. Domequia. Bien, teleport. Qué mono es, el perro de verdad. Rumbo a tierras cristalinas. Vamos a ello. How are you feeling? Can you feel it? Thanks. Hola, Ambrosia. I'm glad to hear it. And Tor will help too. Didn't you, boy? Oh, ¿esto qué es? ¿Pero what the fuck? Ah, vale. Faster. Vamos a mirar un poquillo el mapa. Cruce, cruce, cruce. El camino está recto, tampoco tiene más misterio. This used to be a trade route for merchants crossing the Scars, till the Republic laid a new road wide enough to let wagons pass, and all official traffic moved there. Leaving this one for those living outside the law. Indeed. I doubt we'll be the only outlaws on the trail today. En otro momento bajaremos por ahí. Vamos, que básicamente imagino que por aquí se bajará a la parte de abajo. Y está cerrado. Así que más adelante ya nos mandarán para allá. Quita, coño. Devora piernas. ¡Qué bueno! Kitty. So what do you think? Pero quédate aquí, no te vayas. We'd be lucky to make it Hola, out Jonás. alive. Really? Oh, aye. I take it there's... What about this fearsome look? Oh, no doubt. Assuming he's willing to hear us out. Well met, friend. My brother and I have been tasked... How does a merchant miss... Oh, the man's a coward. When he thought goblins... He sent the two of us to fetch it, but it's gone. Now, My brother's right on all accounts. we may have seen our share of action. You, however, have the... Chances are they'll come for you either way. ¿Por qué no? Nada. Well, you've clearly got a... We're lucky you... Now, reckon he won't be forking over the rest of our fee if we... All right.
No, no, you just put an end to those bandits. Me imagino que estará de caminísimo. Total. Vamos a ello. Efectivamente. Mira. Ven aquí, bonita. Trust those two. If there are bandits lying in wait, I should probably take care of them. Qué tontería sería no hacer esta misión, por ejemplo. ¡Hombre! Lively, you lot. We've got guests. These must be our bandits. Anda, ¿qué has pillado? A ver, Jill, las he visto más rápidas, venga. Hasta acá. Voy a gastar otro icon para esto. ¡Hey, Sul! ¿Qué pasa? ¿Cómo estás? Bienvenido. Bienvenido al fuego de Final Fantasy XVI. ¿Qué tal, mi niño? ¿Cómo andas? Welcome to my stream. ¿Quieres enseñarnos en inglés? ¿Te en castellano? Patadón. Inspecciona el carro. ¿De dónde está el carro? A ver, ¿dónde está el carro? Ah, vale, sí, lo está haciendo bien. ¿No hay cositas para mí? Pues no hay cositas para mí. Mira el carro. Carro de verdura y fruta. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Fuegote Soul. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué tal este lunes tan divertido? Con té y tan caluroso. Joder, hace un calor hoy. Found the cart and didn't leave a single bastard. And how exactly you leave that to us? After you've done your part. Dame algo. Dame algo, primo. It's been a pleasure. There's no need. What if we want? Me habla como el culo encima, ¿sabes? Encima que le rescato el carro. ¿Dónde estará mi carro? ¿Dónde estará mi carro? Me piro, que os den. Que os falle un pez. Vale, pues continuamos. Vamos, Chocobito. Últimamente aparece mucho de frente, ¿eh? Hace que haces tú por ahí delante. I see the Dalmex lag behind Rosaria when it comes to bridge building. The fallen ruin should hold at least. A ver, el laberíntico. The path continues on the other side. Sí, no, digamos que el puente muy bien construido no está. Vale, nada, no tiene mucho sentido coger un camino que otro, ¿no? Ajá, amigo. ¿Y por aquí se podrá bajar? No. Vamos a luchar, me apetece. Bueno. ¿Y por qué no cargas muy rápido lo de Titán? Si no sería la hostia. Vamos, Chocobito.
Ready, go. Fly, Ambrosia. Vale. Hemos llegado a la frontera, ¿no? Qué bonito, ¿eh? Último pecado, República de Armenia. Chulo, ¿eh? El lago ese. No me voy de vacaciones ahí. The land of the gods. It's even more impressive. Muchas gracias por el follow, Soul. Que no te he dicho nada, corazón. Muchas gracias por el follow, precioso. Story as a child. Es que no sé por qué no me saltan las alertas. O sea, esto va como el culazo. ¿Qué vamos a hacer? O sea, es lo que hay. And challenge the gods in a bid to win their power. The final battle took place here. At these Esto es lo que hay, mis niños. Or so the legend goes. If anyone ever manages to plumb those depths, perhaps we'll learn if there's any truth to the tale. That the gods emerged victorious and punished man for his defiance by visiting upon him 2 curses. Dominants and bearers. To tell the truth, I always thought it strange that the dominant and their icons were deemed a curse. Back home, the dominant inherited the throne. They were admired and exalted, not spurned. Whenever I got to that part of the story, I always assumed there must be something I'd misunderstood. You had a lot of storybooks, didn't you? In your room, I mean. When we were young. The old legends were always my favorites. Epic battles between gods and men. Father encouraged me to read as much as I could. He thought it good for my education. You really were a boy like any other, weren't you? ¿Qué? Antes de ser el dominante de Ifrit, de un icon que no se sabía que existía, sí. Just look at this place. Aunque ahí también tengo unas dudas. Tengo dudas, ¿eh? Porque creo que me fuerzan a transformarme. Hay un NPC actualmente que creo que es el que me obliga o me ayuda a transformarme. No pasa nada, vamos a matarlos a todos. Clive? Something wrong? Nothing. It's nothing. It's nothing. Mientras tanto... Vídeo, o fuera cámara, disfrutarlo. I see the reports are true, Father. You have surrendered the throne to Olivier. I have. Emperor Olivier shall rebuild the Holy Empire of Sanbreque. Ese niño parece muy raro, también te lo digo. Pero raro de raro, no de dominion, o sea, de dominante portador o algo. He is but a boy. I shall advise him until he comes of age. Father, please. Or for as long as I am able. The empire we seek to build needs young blood to rule it, and I can think of none better suited to the task. There is other news, Dion. Hugo Kupka is dead, and Drake's Fang destroyed. The pillars of the Republic have Sí, solo que hay Bahamut y Odin. ¿Ahora qué? Ere long, the Imperial banner shall fly over every city in Storm. And then, Valisthea. All shall bow before their Emperor. Father, these are the words of a tyrant. They are the words of a god. The Emperor whom I gladly serve.
great Greeker, made flesh. Return to your camp, Dion, and ready your forces. It is time to show the world Pero tú no has hablado con Joshua ya has llegado a un acuerdo. of Sanbreque. Te has explicado la historia, muchacho. Pues olvídate de esto ya. Pasa de tu padre. Jill lo hizo. I find you much changed. Is this truly the path you wish to tread? Or are these the ambitions of another? Of Ultima, perhaps? Oh? What nonsense is this? I speak my mind, and my mind only. Though I do owe Annabella thanks for reminding me of certain truths regarding the nature of nations, of rulers, and of the divine. Qué ganas te tengo, maja. You would trust the words of this traitress. She betrayed her country. She slew her husband. You have ever been an invaluable servant to Sanbreque, Prince Dion. I trust you will continue to serve your emperor in the wars to come. The canker! Silence! Insolent wretch! Por favor, que eres Bahamut. You will bend the knee. All else is heresy. Es que tiene huevos, Forgive me. This audience is over. Come, your radiance. The Rowena Syndicate awaits your pleasure. Oh, not another meeting with silly old... Anda, si habla. They're so boring. I'm hungry, Father. Can't we have luncheon instead? Está bañado. Does it pain you that you will not inherit your father's throne? I have suffered worse. Count your blessings, Dion. For a base-born child to be chosen by Bahamut is miracle enough. You have risen high on his wings, but you shall rise no higher, Ten cuidado, baja. lest your impure blood stain the throne. What do you know of my blood? Ten cuidado, maja. Yo no entiendo los icons estos porque son tan compasivos. Algunos. Luego estaba Kupka, que era un cabrón. Pero este, por favor. Vale. Por aquí tenemos un camino. Y por ahí el camino de verdad. The Bockler. Markets are to the north. We just need to hug the coast. Vamos, pajarito. Good girl. Me ir al sur. Quiero investigar. Infiltrating the Dominion won't be easy with the Imperials on high alert. No. His Radiance has lost one capital already. We can be sure Sylvester will do everything in his power to hold on to the inside. His troops are well trained and increasingly battle-hardened. But it's not as... We're gonna wait for the siege to end. Mira cómo sube. Eso que no puedo hacerlo, Solo puedo hacerlo chocobo. ¿Y bajas también? Sí que bajas, sí. Oh. They've closed the road to Randalar. If the siege breaks, they'll need more than this to stop the Imperial. Me voy a acercar. Que no me cuesta nada. A ver si hablo con el tío de la puerta. Oh, I'm done for.
If you haven't got a Tú. pass, you're not getting through. Ah, vale, necesito una mierda para pasar. ¿Qué? Esto es mío. Vale, pues nada, pues me voy. ¿Qué le vamos a hacer? Ambrosia won't help me here. Pero ahí sí, en cuanto puedo correr, Ambrosia viene a por mí. Vamos, Ambrosia, bonita. Espérate un momento, dame un segundo que ya pongo la cámara, ¿eh? Ready to go. Vámonos. Venga, vámonos. Vamos a ir a esto. Y ya está. Y luego ya donde tenemos que ir, básicamente. ¿Os atropello? Bueno, ¿cómo es esto? ¡Oh, hostia! Esto no lo esperaba. Cada por culo. ¿Ya? Sube. Me gusta a mí investigar. Espada antigua. No creo, ¿no? Pero bueno. Ah, pues sí. Pues venga. Tenemos el arma. A ver. Me estaba aguantando bastante. Hala, cascarla al campo, mazos. Que me deja una cosita por aquí. Hay que cogerlo todo. Guiláptero. Vamos a ver qué hay ahí. A ver si hay una escoria con un poquito de suerte, la reviento. No me digas que no hay nada, por favor. Sube ahí. Tío, no me digas que no hay nada. O sea, no... A ver tú, pajarito. ¿Subes por aquí o algo? No, no subes, ¿no? Bueno, pues aquí habrá una escoria en algún momento. Está más claro que el agua. For the crystalline dominion. Because they don't know how to live without the crystal's blessing. Quita, coño. Bien. Vámonos. Ya no me bajará el chocobo ya, ¿no? Obvio. No need to ride from here. There are no crystals here. This is where we're supposed to meet Goots, isn't it? That's right. He said he'd wait for us here after replenishing his supplies. I dare say he'll have finished by now. Hurry, man. I must leave for the Dominion. Bloody crews and caravans scooping up. En principio, yo creo que tendría que hablar con Goetz porque nos va a hacer dar vueltas por aquí. Pero fijo, ¿eh? ¿Salta? No, pues no salta.
Vamos a ir a hablar con Goetzo primero. No perdamos el tiempo. Porque seguro que dentro de la ciudadilla esta... Mira, un cofre. Hay que hacer algo. Anda, mira, rollo de música. ¿Esto qué hace? Ah, el teleport. Venga, ¿dónde está Goetz? ¿Dónde te escondes? Mercado Boclat. Wonders from across the water. Come one, come all. Feast your eyes. Good sir, can I interest Como you? vendedor no vale mucho, amigo. Mira, pan de pita. How much? For a measly crust of bread? You won't find any cheaper. Not nowadays. They are more than Abusan, abusan. Abusan de los precios. Es lo que tienen. The Empire's unlawful and illegitimate occupation of the crystalline dominion is still in effect. Only those whose business in Twinside has been officially approved by the Republican Army will be permitted Pues te to cross mato. the border. All who Pues te reviento. are to form a line and ready their documents for ¿Qué no inspection. tienen documentación? No tienen papeles, ¿no lo ves? We aren't the only ones who are eager to leave. And they're checking everyone. Can't you make an Not for the likes of you. We won't get through without that pass. Let's go and find Good, shall we? He must be around here somewhere. Come taste my peaches. They're sweet. You won't find anything of this quality in ¿Dónde está Goetz? Míralo. Vale. Oh, Good. Clive, Slow down, Good. it's me traders. We cannot ride the caravan without it. We won't even be... Do you remember? It was in my pocket a minute ago. Here. It wouldn't surprise me. So, to get the pass back, we need to... I know where. No one knows more about what goes on round... Where do we find her? She's the owner of the Crimson Caravans, up that way. Sounds got a... Ya he encontrado. Time like the pres- You two go on ahead. I'm gonna check Bu, the otros rest of my dos. stuff, make sure no else is missed. Right. Ya sé dónde es. Tuve antes. Let's keep an eye out for this red chocobo then. And the other on our purses. Next to the check. Tu niño, no te me acerques. Tú, ratero. Te estoy viendo. Looking to hire a coach? It's 10 million for a two-birder to the Crystalline Dominion. Take it or leave it. Oh, we're not here for that. Then I bid you good day. Wait! Don't go, El. He's me mate. As I live and breathe. Goots, what are you doing back in Bocklad? Pues mira, de paso, amiga. I gather Lady Karen didn't send you. So what trouble have you got yourself into this time? It's me trader's pass. It got stolen. By a little bairn. Of all the... You're the size of a marble. Honestly. Goots told us that you know the markets well. Might you have an idea which little bairn could have done this? We don't intend to punish them. We just need our pass back. Then, we can be on our way. Qué serio, Clive. I see. So neither of you has a trader's pass either. Not that anyone would take you for No canta como una almeja. Lo de las espadas no... That's why you came to me, correct? No pasa desapercibido, ¿no? Now, I can't say for sure who took your pass, but I suspect I know why they did it. Cuéntame. Let me explain.
Ever since the Fist marched on the Dominion, the Republic has been clamping, which means traders' passes have gone from being merely a way of easing one's and with demand outstripping supply, they've become a precious commodity. So the children are stealing passes to sell on the... Yes, and... Sí y no. Passes are inscribed with the names of their owners, and yet none of the victim. Which means? That someone is the same someone who is encouraging the children, and the same someone who has goods. Whoever they are, they're ruining the livelihoods of honest merchants. Will you stand with us? You want to get your and we want to catch whoever's behind it all. And Vale. Is there any other... They won't let you in if you're not with the caravan. It's that, but the guards will definitely spot you if you try. So either we find the people who took the... All right. Thank you, but I don't know your name. Clive. A pleasure doing business. Porque dice Clive cuando quiere y cuando no dice City es... La hostia, tío. Se cambia el nombre más que de Calzoncillo, y eso seguro, porque Calzoncillo no sacan de otro juego. Vale, hacen misiones secundarias, ¿no? Cuando te entregan los pases estos es que porque se activan misiones secundarias de la zona. Siempre. A ver, habla con NPCs. Ya verás. Ah, pues no se me ha activado ninguna. No pedí un poco a pajarito. A ver, rateros, alejaos de mí. ¿Eres tú? Hola. Are you the furniture? Looking for some... and all these collared youth. She told me you were leading the hunt for the pickpockets. For one, that they're targeting the harder to watch your back, see? And less chance of the mark giving chase if they're... Not that they'd be likely to catch them. Those imps know every inch of this Their eyes must have lit up. The fishmonger round by the gate's been trying to track down the children. Gracias. Esta la pescadera. Aquí huele a pescado. Aquí huele a bacalao. Eres tú. You should come with me to the Dominion. Fish for sale. Can I interest you? Ah. She's asked me to help her. Is that so? For one, this isn't a family operation. All the traders, street urchins, by the sound of it. Orphans from the... A few, perhaps. Posiblemente. You saw the refugees. They're all looking for a new start in the Dominion and beyond. A shame. Whoever's behind this would have to have made themselves known to... And so should we. You should start with the children around here, then. It's worth a try. A ver, niños. All right, then. Questioning children. How hard can that be? Remember when half the people coming through... Hay que asaltar niños. Come taste my peaches. They're sweet. I'll take the large one. Hola, niño. Do you have a... What do you want? What I want is to know who's up. I don't know. Nobody's on. What's picking pockets? No, you. So if they come calling... The caravan stops next to the checkpoint. Hola, niña. Trader's pass. What do you want? It's all right. We're not going to hurt you. We've heard that some very bad people... We need to know who's behind it. I don't know much about it, really. He said he got a job. Sounds proper. We need to find it. Do you know where your friend... He's usually by the tents out... Thank you. Come on. Peaches and pears. Let me carry your goods. I'm cheap. La pobre gente está matándose por trabajar. Es eso, en España no pasa. Ay, Dios. Que no, que tenemos el índice de paro más bajo de los últimos 20 años casi. Después de la explosión de la burbuja inmobiliaria. Así que hay que quedarse con gato los dientes. She must have meant the refugee camp. Let's hope he's still nearby. A ver, tú, personaje. NPC cualquiera. That big... He wouldn't have noticed. Yeah. We could use one of those things to get... Chance would be a fine thing. The moment they found out that... Would they now?
Shit! What do we do? You two get caught if you want. I'm off. Hunter, where are you going? Madre mía. So that was Hunter. Jill, you were... All right. He can't have gone far. I need to find him before his employers do. ¿A que se ha metido donde acabo de estar? Ah, mira, ¿en serio? ¿Cuándo que te has escondido mucho? Tú. Did you see a boy run past? There was a boy ran back there. Thank you. Pues no hay salida. Ahí lo pillo. Shit. It's all right, Hunter. I just want to ask you... Fine. I'm looking for the people who are making you... Call themselves the Carstones. They said they'd give me good gill. I knew they were bad, but it didn't come at all half the time before I started buzzing for them. You know, if I didn't do it, they'd just pick on someone else. Hunter. You found him then? ¿No has encontrado? Mira, ¿y esto qué es? Eloise is watching over them. She sent Goots and I to look for you. I haven't got your pass anymore, if that's what you're after. I gave it to whatever you do to me, I can't get it back. Not that I go against them anyway. If it weren't for their gill, me and my mates would have starved. El corral. Va a ser rapidito. Cowards. You will not force another child to do your... ¿Qué dices, loco? Wait, we're not... Don't hurt him. You're making a mistake. We're on the same side. Like hell we are. That brooch. Where did you... Ay, amigo. Master Theo. Goots. What are you doing with these people? Eso es el que decía Nixito, fijo. Unless... El NPC que se parece a Cid, pero no. Fijo que era este. Sí, tiene un airecillo, sí. Lo llamaremos intento de Cid. And why would she? I'm just her back. Theodore, at your service. Theodore. Vultures who have made Boklad their hunting ground. They prey on the desperate, stealing from those with gil and bullying those without. I'd been looking into their activities in hope of sparing the refugee. But it seems they've already stooped even lower than I'd... Hunter's a good lad. Don't blame him. If he and his friends hadn't agreed to work for the stones, some other poor... Clive, was it? And my sisters asked you to help put an end to the... Then we all want the same. Sí, estamos en ello. Ladronzuelos pueriles. Venga, next misión. A ver, tú, cuéntame. So, what else? If you get your trader's pass back, and I make Bok... All right then. All right then. Honza, where are they camped? Couldn't if I wanted to. They always come to town to collect the part. I tried following them once, but they spotted me halfway down the trail. Said they'd string me up. We'll try it this time. Back down the... To Laney's Club. Espero que hay un teleport. Laney's cleft is to the south. No, bueno, no hace falta. Past the camp. No hace falta el teleport. ¡Teleport! That's that then. Daddy! There are no crystals here. Míralos. Una que se esconden mucho. Un ataque. Tenéis un ataque.
Venga, por favor, en fila. That's the one who's been sticking his nose in our business. You should have minded your own. I doubt these were the ringleaders, but at least we know we're on the right track. Estoy todo roto. Ya tengo el siguiente ataque preparado. Venid aquí. Por favor, juntaros. We got company. That's the logic. ¿Ya? Fewer now. Ah, ¿dónde había ido? Seremonger. Vale, siguiente ataque, este. Aye. Some, especially the little ones. scum. The leaders of the caste. They don't deserve any. I wasn't planning on. Sí, es muy Cid este, es muy Cid. Oh, I'm ready. Es muy Cid, tiene que ser este. Lo que me decía Nixitro. That guard from Bossman. Kill him. Kill them all. No, me equivoco de botón. ¡Qué estilazo! Perfecto. ¡Hala! Aquí está todo. Y mi pase. And they... Gold chains, rings, purse. Have the names been changed? Not yet. I recognize them. Now I just need to sort through it all and return. We should go and give Eloise the good news. Of course. Oh, and we'll be glad to. ¿Pero tenemos nuestro pase? Ay, no me he equivocado. Aquí. No, coño. Ah, sí, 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 sí. Pero a ver. El mapa normal. Ahora, coño. No, es más fácil, ¿no? Es más facilito. Vale, vamos a hablar con Eloisa. ¡Eloís! ¡Eloís! Yo mi canto es que impresionante. Quite the opposite. Cuenta la historia, Clive. ¿Que te gusta mucho contar historias a ti? ¿Te peleas mucho hablando? So it was the cast stone, and their demise solves 3 problems that I only hope yours is among the items. Speaking of whom... Tienes un hermano potentorro. Apunta maneras. Here, Clive. Goods' pass. I will.
El, I've asked our boys to carry the rest. Can I count on your help? Of course. I expect you'll soon be on your way then. Would it now? ¿Verdad, Cid? Don't look so shocked. I don't understand. As you now know all too well, we at the Crimson, for a small fee, we will move any be that goods to market or bear. I was the first my sister helped escape. If it wasn't, I had no idea. It just so happens that we are seeking to, and who better to join forces with, wouldn't you agree? I would. It seems our purpose is the same in more ways than one. So what would you say to working together? Pues me encanta. Vente para casa. Your pleasure. And our honor. The honor is ours. Vente para casa, Teo. Más que yo bien. What is it? El has friends in high places while I have associates in. Anda. I shall bear it with pride. Well, all that remains, Goots' pass should secure you a place on the caravan. But if you encounter any difficulties, we would be delighted to provide you with a coach. We'll... Ay, haciendo negocios al último momento, ¿la oís? ¡Lo oís! Bien. Right then. Vale. Vámonos. Let's back to Goots. Oh, se han activado misiones secundarias. Oh, mierda. Bueno. ¿Qué le vamos a hacer? ¿Tú qué quieres, señor? Now I just need to see about getting the... Bad news. Good, actually. Only trouble is... What exactly? I've come by a particular... Gotan Rouge is the only good thing to have ever... So I've heard... Oh. So you, gentleman who might... Would you pass the good news to a few friends? Claro que sí, hombre. So you is free of the finest fellows. Stop by. I'll be right back. Con una copa de vino en la mano. No, entre semana no. Eso es el fin de, eso para el fin de. Estoy mayor ya para entre semana. Vale, y ahí tengo la otra. Mira, nos pilla este de camino. Ah, no, hay dos más. Pero este nos pilla de camino. Ah, no, está abajo. Será puto. Oh, ole, Clyde, qué agilidad. Tú, ¿qué me vas a contar? Pardon me, but would you have that might well? Being something of a scholar of Zemek, and I require, should you well? Sí, claro. What? But quickly. Wait. Los secretos de CMX. De CMX. ¿Dónde estás? I'd better make sure he doesn't get himself killed. Aquí hay otra misión. Mara me va, tú. Mara me va con las misiones. Finding someone. I was griping about now Joseph's a cells. Claro que sí. The old Joseph's lived a hard. Can't imagine there are too many grey-haired cells. Vive, deja vivir. Bonita frase. A ver si se le aplicara a más gente y nos iría a todos mucho mejor. Vale, por ahí está el 1. Que es lo de... Vale, perfecto, pues toma. Ay, no, ¿qué? Toma, copa de vino. That's me, right? You can keep it. If he's just from the Empire to Boklad. Certainly, it's sorry. The farther you're willing to go, I'd say I've done enough. Nah, venga, te lo por culo, ya. Uno menos. Vale, el 3 para allá. Y el 2 para allá. Perfecto y maravilloso. There are no crystals here. We have to keep going. What do you... Just information. Now you... Mira, mira, mira el cagón. Which way did he go? I got off down the road, I expect. Anda. Mira qué maja ella. Tú, eres tú. Míralos, ahí están. Why am I not surprised? Es que me encanta. Puto titán. Es que qué bestia, tío. Qué bestia, tío. Are you hurt? Happily not. But more importantly, we have arrived. Now,
colossal vessel. Airships, we call them. With very little thought to what wonders such a word might describe. Oblige me if you would. Does anything... Though we ourselves find fallen ruins to be nigh indestructible, whatever gouged the final sin from the rock cleaved a tantalizing mystery, no doubt. But merely one of... Come, good sir. Our expert... He's passionate. Vale. Joder, macho, pues no hay... No hay trecho. Tú, pajarito. Misiones secundarias por doquier. Tú, ¿qué te pasa? A ver. Straight home now. Hola. We don't want any. Neither do I. Well, we haven't. Yes, we have. And those ones. Maybe he found his... Mum won't let me near them. Shh, now. I only told him we... I'd listen to your mum. Vamos para allá. ¡Uy! Sí, ese like saltador. Madre mía. A ver. Titán está más roto, pero no pasa nada. Tengo que mirar los puntos de habilidad a ver si puedo hacer algo más. Oh, that would not when such majesty stretches out before us. As Moss tells us, a battle was fought here in ancient times. A battle of such... In reaching for their holy sanctum, did man enrage the gods. And alas, the full truth of the matter is lost to time. But we must not dwell upon such things. Onward. His... ¿Será capullo? Hostia, aquí no he ido antes, ¿no? Ah, sí, coño, será el camino normal. ¿Qué ha pasado? Ay, mierda. Lo tenía que tirar pronto. Ah, no, lo había tirado bien. No toques. A cascar al campo. Justo, ¿eh? Clavado. Perfecto.
¿El personaje ya? Still in one pit. It would seem so. And once more, you impress me with your prowess. Though Moss the Chronicler concurs with the legends in attributing the fall of Zimek, he offers little in the way of explanation. Could the ruins could the construction of such miraculous edifices? Alas, all is mere Not if you keep running headfirst into trouble. You are right, of course. And not only have you plucked me repeatedly. Glad to help, but I fear I may have rather overstated the case on that front. Hola, qué cerdo. Even my fellow scholars have grown some, and so I came upon the idea of... That's what this was all about. I am afraid so. Fine. Bueno, pero que al menos me deje en casa. Pesado, personaje, es un personaje, cuidado. Venga, continuamos con las misiones secundarias y seguimos con la historia principal. Gracias, me merezco un premio. Ahí, experiencia por un tubo. Vale. 255. A ver un momento, ese es el 2. ¡Hala, tío! Mierda, se me habían... Las habilidades podía haber hecho juntas. Sí, la he liado. No pasa nada. Vuelvo para atrás. Están hechos polvo, pobre. Los niños están jodidos, Aquí sí. Hola, Ambrosia. ¿Qué tal, amor? Vámonos. Ya vamos a saltar. ¿Ves? Le digo cosas bonitas y se pone a saltar. Salta, tú puedes. Venga, ahí está. Coge esto también. Pero sin saltar, ¿eh? Ahí está. Por aquí. Pues supongo. Did Joseph's thieves really lug their stolen wares all the way out here? Segunda vez que hago esto para coger el mismo objeto, ¿no? No, ahora dinero. Nada, igual, sí, ya está, ¿no? Oh, duendecillos. Bajad, por favor. Que os voy a contar un secreto. Bajar. ¿Solo uno? Pues vale. ¿Han bajado los otros? ¿Qué va? No, si no bajan los otros, ya está, tío. Coño, pensaba que iban a bajar los otros, digo, me los guardo y los tiro a todos. Pues no. Pues mierda para mí. Vaya mierda de misión. Uy. ¿Qué haces tú? Don't kill him, he's just protecting his home. Joseph? I don't know you. Your porter friend sent me to find you. Have I been gone that long? Wasn't hard finding the thieves. The problem was knowing what... I take it things are more complicated than...
Anda, el cuidador de duendes. ¿Quién se queda ahí mirando? Without bandits before I even left the market. Because our thieves had no interest in gold or gems or anything. Add to that the rumors of goblins in the area and the mystery practically solved itself. I launched myself at them full of righteous fury, but their leader, the others, they huddled around that. They stole because it was that or starvation. So you spared them. And then that... These goblins aren't native to the area. They don't know how to survive such barren. And once they've learned to hunt and forage... I'm impressed. Do me a favor. Let the porter know I'm safe. Oh, and don't mention the goblins. Your secret's safe with... I appreciate it. Pues eso. Pues nada, eso bueno, duende. Vale, pues continuamos. Ya queda menos, ¿eh? Divisiones secundarias. Tú. Ya digo, oye, que te están cuidando unos duendes. A good man. Thank you. Muy bien, hasta luego, maja. A cascarla. Verás, Govinda. Cuánta experiencia. Vámonos. Next. A ver, Teodore, ¿qué me dice? Hola. Anything I can do for you? Hola, copia de Cid. And I wouldn't have it. All the better. Fools, the lot. Criminals and... So thank you. May luck go with you. Pues muy bien. Let me carry your goods. I'm cheap. Peaches and pears. Tú, ratero, aléjate. Caravan stops next to the check. Tú. Que sí, que te vas a tomar la copa de vino. Venga, hasta luego. You won't find anything of this quality in Twinside. Tú, que estamos cansados. Vete a tomarte una copa de vino. Ah, cajarla. Well done. I wonder if the innkeeper might spare a cup of that wine. Ah. Facilito. Misiones rápidas, rápidas. Tú, ya estoy. That's fantastic. It's been a while since... And the way I see it... How so? Well, I wouldn't be serving any... And then there's Milan, who always sends customers my... Those three are the backbone of Bok, and without the market, I wouldn't have it. Everyone needs a... Right. I'd better prepare... I hear you had me carrying a bottle... If I'd have known, I would have sold the thing. A goat and 60 bloody 6. A bottle between the four of us might not be enough. Here they are. The woes of the world may be monstrous, never a true... Bien, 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 que sube nivel, ¿eh? No. Tío, puntito a subir de nivel otra vez. ¡La hostia! Vale, pues ya está, ¿no? ¿Se han acabado las misiones secundarias? Sí, limpio. Ñau. Vamos, Goethe. Que seguimos con las aventuras secundarias. O sea, con la misión principal. Vamos, compañero. Here you are, good. Me pass. Oh,
I'll have to say thanks. So should you, Hon. You and your friends don't have to steal anymore. We do. And we already have. Miss L's given us a job shifting this hard work, and the pay isn't half what we got from the stones. But if we stick at it, we'll keep ourselves fit. And Goots, Dad, that's all right. You said you're trained to be a blacksmith, right? Well, I'm gonna be your first customer. I'm gonna save up all my gil. Está cansado, Orgal. All right. We have a place on the wagon. Cara de situación tiene Goetz. Remember, Goots, we're mercenaries. You hired us to protect you. Mercenaries. And you remember the plan? You're to ride all the way to Twinside. Jill and I will go with you as far as the outskirts, then find our own way in. I'll buy that stuff I need. Right. And we'll scout out the Imperial's defenses. There's a square with a big bell tower right in the middle of town. If you get lost, or out goes wrong, we can meet up there. Muy bien, Goetz. All right. Let's go. I see. And you're quite certain your father has no knowledge of Ultima? I am. I have no difficulty believing a sinister force has come to exert an influence on Sanbreque. But be that as it may, it is yet to claim my father. For better or worse, his radiance speaks his own mind. Then the fiend works from the shadows. I confess, when first you told me of this fiend, I had my doubts, and more than a few at that. A beast that labors to plunge Valisthea into turmoil, all in pursuit of your brother. But that wound is proof enough that evil is afoot. Then I have your answer, Your Highness. You will join me in my fight. Ahora no puedo. Diga sí. Please. As you are aware, the Dalmekian army is at our gates. They have lost their mother crystal, and with it all hope of a negotiated withdrawal. It is but a matter of time before they invade. If Bahamut is not here to meet them, my people will be slaughtered. Él sí que mira por el pueblo. No como su padre. Though not by Hugo Kupka, thanks to Ultima's machinations. I know the fate of your people weighs heavy on your conscience, but if we do not put an end to Ultima's plans, they shall face a far darker fate. The chaos he would wreak would sweep all of Valisthea into the abyss. The lives of every man, woman, and child in the Twins are at stake. I believe what you say, Phoenix. But I have duties of my own, and I must discharge them. Come what may. What do you know of my blood? Verás. Me ha tirado un beso. De hecho, ¡mua! I know that it is wholly unworthy of the highest offices of state, which rightly belong to those of purer breeding. Está bonito, tío. Alas. Your bloodline runs through the Oriflamme gutter, from a whore who weighed her child's worth in gil. Have you threatened my father? Of course not. I merely whispered in his ear that his mongrel son is plotting a rebellion.
What? Sylvester listens to the words of his astrologers. And they have ears too. You have been feeding them your lies! Should you remain loyal to Emperor Olivier, his radiance may yet crown your head with laurel. Not with tar. Fork-tongued witch! ¿Pero qué le pasa? In consideration of your years of service, No puede pasar o algo. I shall forgive this uncharacteristic rudeness. Now hurry and make ready, Your Imperial Highness. Qué mala es. Emperor Olivier expects much of you, Dion. Or should I say, of Bahamut. Qué mala es. Mala pécora. May your fire reduce his enemies to ash. Till all of Valisthea bows to its rightful ruler. Hija de... El Señor de las Flores. Tiene mucho, es que tiene muchos de estos de Juego de Tronos, en verdad. There is another darkness that has taken hold of Sanbreque. And until its grip is released, the flames of war shall spread ever wider, just as Ultima wishes. Forgive me. My family has caused you much grief. You are not her keeper, Phoenix. This is a matter for the Imperial household now, and as a member of that household, it falls to me to resolve it. At such time as that is done, what strength I have shall be yours. Oh. Thank you, Your Highness. Let us take to the skies together, and bring a new dawn to Valisthea. I should like nothing more. Félix y Bahamut volando por Galistea por Galistea de la mano. En plan Akon, ¿sabes? Sí, sí, lo veo. ¿Qué vas a hacer ahora, Bahamut? Terence, my prince. tell me true. Do you believe what I'm about to do is wrong? We dragoons have but one leader, Your Highness. And we shall follow him unto the very end. Thank you. Rebelión. This is my decree. For their crimes against the crown, the traitorous Annabella and her usurping son shall be put to death, and the Empire restored. Dios, se ha puesto duro. No hemos llegado. Ah, se viene, se viene. Oh, qué guay, qué guay, qué guay, qué guay. Se viene otro momentazo fijo. One would never guess that these people stood on the brink of war. When they're afraid, they turn to drink to forget their fears. Anything you want to forget? The harbor is empty, and half the market stalls too. The city may seem peaceful on the surface, but it's balanced on a knife edge. Were we to give it a nudge, it might be just the distraction we need to reach the Mother Crystal. I thought you might say that. We should send for Gav.
We'll need someone to keep the fires we start from going out. And we can busy ourselves scheming until he gets here. I'll send a Stolas then. Vamos a mandar un búho a la guarida. Para que Gaz haga lo suyo. Qué bonito es. What is it, boy? Ha empezado desde tiempo la cosa, ¿eh? What's happening? I don't know. Toggle. Anda. This way. Es buen momento para aprovechar y intentar romper el cristal. Sí, lo veo. Jeje. Cielo de lamentos. The city's on fire. I'm sure Goots is fine. He'll be making for the square. The one with the bell tower, in the middle of town, right? Venga, baja por aquí. Guard, watchman, or sentry is to be slain on sight. But spare the citizenry. His Highness's orders were clear. Those were Imperial Dragoons. Espérate. Un poquito de chafardeo, por si acaso. Pero cómo sube las escaleras, pobre. What in the hell is going on? Tiene que ser el ejército de Bahamut, supongo. O están atacando desde Waldey. 9-2. But first we find Goots. I just hope he's all right. Uh-oh. You there! We have to. Around! Quickly! Cut them down! Ah, se acercan más. Oh, mira, hola. Casi. ¿Qué?
Date quieto, que me equivoco con las habilidades. Y la lío. Madre mía, Te acabaste. Venga, majo. There's no doubt about it. They're dragoons. What is this then? A civil war? ¿Dónde está Hodge? Como le haya pasado algo. ¿Qué hace? ¿Por qué se queda ahí parado? Ah, vale, sí, por abajo. Ok. Never thought I'd be glad to fall into a sewer. ¿Y usted? Hala, continuamos. Goetz. Espero que sobrevivas. Ahí está la plaza. ¡Hey, Alex! ¿Cuánto tiempo, tío? ¿Cómo estás? Estoy aquí, dándole caña al Final Fantasy. A Final Fantasy 16. ¿Y tú qué tal, Alex? Estoy todo concentrado. Perdona si te van a contestar, Estoy todo ofuscado aquí. Viene momento cumbre. ¿Qué tal, Alex? ¿Qué me cuentas, Mónico? Ah, a goods lift. Hostia, pues no sé qué consejo darte. El Diablo 4 me lo iba a querer pillar. Pero ¿sabes qué pasa? Salía Final Fantasy 16 y... pensé... Oh, te has escapado. Y pensé, digo, bueno, Final Fantasy 16 al final es una historia más que no hay que hacer tanta raid, tanta cosa como en Diablo, que luego tiene mucho juego en plan multijugador. Y digo, mira, Final Fantasy 16. Es que los juegos ya me los administro así. ¿Sabes lo que te digo? Entonces, si tienes mucho tiempo, en plan de quieres darle caña a un juego, y tema cooperativo, multijugador y demás, sin duda, te coges el Final Fantasy 16. O sea, el Diablo 4, perdón. No, juntaros. ¿Sí? ¿Ha funcionado? No, tú te has escapado. ¿Y ahora qué? Toma por culo. Ah, mierda, pues he gastado todo, casi. Tú no tenías que haber atacado.
cascada, fuego. ¡Fuego! Ahora vuelvo, vale, Alex. Sin problema, aquí voy a estar. Dinerito para mí. La que se ha liado. Madre mía, la que se ha liado. ¿Y por dónde pretende el juego que pase? No hay mapa, bien. O me da la vuelta y estoy yendo al revés, que seguramente. Damn it. We'll have to find a way around. No, por aquí no. Estos momentos del juego que están muy bien, o sea, están muy bien. Es como de tensión, invasión, o sea, está guay. Hay dos. No, hay más. ¿Ya? Típico sitio donde se esconde un cofre, ya sabéis. Hold on, kids. We're coming. Vale. Armas, quiero armas. Anda. Hay uno esperándome ahí. Perfecto. Casi. Casi. Ay, mierda. ¿Qué ha pasado, majo?
Y en verdad porque he ido en plan de Devil May Cry, o sea, no he esquivado nada. Venga, vamos a saco, ¿sabes? Venga, pociones para mí. ¿Eh? Una pocioncilla, hombre. Agarraos. Aquí hay una. ¿Eh? Típico. Enemies on the ramparts! Kill them! Vale. Aquí hay cositas. Ah, vale, que es la puerta, es el camino. ¿Y por aquí? Vale, vale, nada, tonterías mías. ¿He llegado a la plaza? ¿O voy a por el cristal? Ya no sé. Nos hemos olvidado de Boet. ¿Qué coño pasa? Si estamos cerca del cristal, casi. ¿Dónde está el puto el Boet? Can you see him anywhere? Oh. Pajarito. Madre mía. Venga, esto está la ciudad aquí. Venga, si es que no va a quedar nada. No sé qué voy a salvar. Si no va a quedar nada para salvar. A ver, soy el primero que soy de ciudades. Tampoco me voy a venir arriba. Hala, pues toma, cómete un campanario. Madre mía. Vamos a ello. Venga, vos. Se ha hecho pupa, Tengo habilidades, así que luego lo voy a hacer. No jodas. ¡Hostia! Qué pillado,
Te has pillado ahí, ¿eh? No a tiempo. No. Se acabó, tío. No, a la mierda, perdido. Estoy haciendo fatal. Dios. Me ha costado un poco, ¿eh? Pero hecho reventado. Reventadísimo. Vamos. Monstruitos a mí. ¡Hala! Evapórate. Mira coches. Mira dónde está la valla. Míralo, ahí al fondo. Over here, Clive. You's all right. Qué grande. Goats, there you are. I didn't know there'd be a dragon. All right, let's get out of here. What now? Is that Mother Crystal's heart? What the hell is it doing up there? ¿Otro? ¿Ah, no es Bahamut? ¿Qué está haciendo, tío? Se le ha ido la pinza. Your Highness, don't do this. We must leave. Now, Your Grace. My God, se le dio la pinzaca que te cagas. Not what he wanted. Something's happened. Forgive me, Yota, but I must put a stop to this. Your Grace! La que está liando Bahamut. ¿El cristal ataca a Bahamut?
Oh, no, ha atacado. Bahamut ha atacado el cristal. ¿Le ha destrozado? Oh my god. Flipando, ¿eh? Creo que lo está protegiendo. No sé, llámame loco, pero... So, what do we do now then? We destroy the heart. We might come back! As soon as the flames die down, the Imperials and the Dalmex will move in. This may be our only chance. And Bahamut has gone for now. You should get as far away as you can, Goots. Sí, pero corre bajo. Porque se viene una buena. What? And leave you lot in the lurch? I can't do that. If you're staying, then so am I. Verás tú. I packed everything up before I made a run for it, so if there's out you need, just ask. Ah, ya que estás aquí, pues te compro. But I won't be giving it away for free. Nana'd never forgive us if I did. Thank you, Goots. Venga, te compro algo, pero me voy. A ver. Just let me get my stuff out. Welcome to Goots' Toll. Vaya mierda de espada. Vaya mierda de espada. Vaya mierda de espada. Vaya mierda me das. Bueno. Es que las cosas que dan son pochas. Mira esto. Pero otro me da viralidad también. Es que al final no compensa tampoco mucho. Se puede comprar objetos. Vamos a recargar. No, pociones. Que por cierto, ni el elixir ni me lo he equipado realmente. A ver. ¿Y aquí me haces algo también o no? Ah, mira. Pues ya está. A ver, es que no puedo, ¿no? Claro que no. Ay, no, coño. ¿Mejorar? Uy, uy, uy. ¿La puedo mejorar más? Vale. That's 10 times better than it was before. Fabricar y mejorada. Ahora toma por culo. Tú también. I did it. Tú no. Tú no. Tú sí, tú no. A ver, podría fabricar los brazales y mejorarlos. Ay, coño, tío, me equivoco de botón. That's 10 times better than it was before. Maravilloso. You don't want me to make Venga, anything vámonos. else? ¿Qué dice Torgal? You be brave now. Qué bueno es mi perrico. Vámonos, Jill. Venga. Drake's tail is right there, Clive. It's time. Vale, dame un segundo, voy a hacer pis y vuelvo, ¿eh? Nada. Segundito de nada, ¿eh? Hago un pipí, hombre, que me hace falta. Que llevo 3 horas aquí sin hacer pis. Por Dios. Con todo el agua que estoy bebiendo. Me he tomado el café, el agua, madre mía.
La pena es que no tengo nada de picar. Tengo helados. Y nada, da igual, luego me bajo por un helado. Y luego cuando coma. Pues seguimos, ¿no? A ver, dame un segundo que ya miro el teléfono, ya que estoy. Estoy desconectado. A ver. Vale, ya está. Ese es el día. Está sencillo. Seguimos, claro que seguimos adelante. It's past time, but remember. And I dare say we'll be seeing him. Vamos, Jill. Que bajamos nos está esperando. Como que no está claro que vamos a luchar contra él, ¿sabes? Ni que fuera una sorpresa. Vale, ya está. Sí, él se queda ahí arriba. Gold se queda ahí arriba a salvo. We'll have to find our own path. Do you feel that, Clive? Ether. Just what we need. Another flood. Already turned them. And there's no reason to hold back. ¿Sabéis lo que os digo? Que me posiciono y que os dé. Tú te has escapado. ¿Tú qué haces? ¡Oh, Lola, mi vida! No sé qué ha pasado con ese, pero me ha reventado el ojete, ¿eh? Madre mía. Nada más, por aquí. No. Tú eres el fuerte, tú eres el fuerte. Hostia, mi vida. Me acaba de poner otra poción, tío. Voy a intentar. He apurado demasiado, he apurado demasiado. Perrito, no me he curado como me tiene que curar. Que sí, que sí. No.
Toma por culo, hombre. There must be a way to climb up. Si gente no se capaz de reventar el culo, no sé. Por ahí, vale, pues por ahí. Nada que me pueda dejar. ¡Qué tensión, qué tensión! ¡Cofre! Pero que ahora que lo pienso, creo que tengo una cosa que está mal. Esto. Ah, no, llamas de renacer, está bien, vale, vale, vale. ¿Ves? Esto, por ejemplo, no puedo llevarlo. ¿Ves? Ráfaga telúrica. Eso estaría bien. Alito de tierra, puño sísmico. Esto está bien. Pero si me equipa la espada, ¿no? Y esto... Puño sísmico, tormenta eléctrica, electrosfera, ignición, alas carmesí, gancho pétreo, ¿no? Ráfaga eólica... Ah, eso sí que tenía que cambiar, lo demás está apañado. Habilidades, a ver si puedo poner. Joder, algo puedo poner. A ver. Esto no. Esto ya no lo estoy usando este, ¿no? Sí. Dominado el puño, verás tú. ¿Qué hostias voy a dar? Y... Ya. Este tampoco estaba mal. Ya, lo voy a dejar así. Me está funcionando. Amigo, amigo. No, pero ese ya lo tengo a tope. Este quizás estaría bastante bien también subirlo. Pero... ¿Cuál es este ataque? Vale, esto lo voy a quitar, coño. No estoy usando. Este tampoco. Impulso ígneo. No, pero eso sí que lo uso bastante. No, se lo puedo quitar. A esta le voy a poner algo, porque si me pudiera poner esto... ¡Ah, ya puedo! ¡Me estoy chetando! Estoy rotísimo, amigos. Estoy roto. ¿Para allí? Vale. Vamos, Jill, que tenemos faena. Venga, está todo destrozado. Fénix. Y Bahamut. Joshua! What is he doing? Keeping Bahamut occupied. Joshua! Joshua! Don't, Clive. It's too dangerous. No, aquí todo el mundo con alas. Hold on, Joshua! I'm coming! Vamos, va, corre. We have to save him. And we will. We just need to keep moving. Come again. Not now. Tengo que ir para allí. Vale, es que no me deja alguna cosa.
Que con la tensión del momento... What was that? Bahamut, he'll kill us all. Oh my god, Bahamut está rotísimo. Qué ganas tengo de tener su poder. There he is. Joshua! I'm here, brother! Clive. He can't hear you. Joshua! They're heading for the heart. And so should we. Todos juntos, juntos, juntos. Vamos por culo. ¡Flipa! ¡Madre mía, la mejora! Tengo que mejorarlo de piedra. Lo de tirar, tengo que mejorarlo. No era por aquí, ¿no? ¡Hola, tío! ¡Qué puta locura! Oh my god, está. Madre mía. Que es un espectáculo visual, la verdad, el juego. Un espectáculo visual total. ¿Qué? No. Por los pelos. Madre mía. ¡Qué puta paliza! ¡Qué puta paliza, por Dios! Entro por ahí. Hostia puta. Madre mía, estoy flipando, chicos. Estoy flipando, amigos. Are those the council chambers? How are they still standing? I don't know. ¡No! ¡Sube, sube, sube, sube! ¡No! ¡No! ¡No, mierda! Mierda, creo que me dejó algo. He'll be all right, Clive. He's a survivor. Es un sobreviviente. Sí. We're getting close.
Madre mía, cómo ha quedado el palacio. Transfórmate, Torgal. Hostia. It looks like somebody doesn't want us getting any closer. I don't care what it wants. Neither do I. ¿Dónde vas? ¿Qué pasa? A mí que me importa tu piro. ¡Uepa! ¿Quieres dejar de lanzar magia? Pues lo he clavado, ¿eh? Me he esquivado. Mierda. ¡Dios! ¡Buah! ¡Combatazo! ¡Madre mía!
Necróforos. Necrófobo. Da igual, lo que sea, muerto. A cascarla al majo. Al campo. A cascarla al campo. Venga, hasta luego, chico. Ahí lo llevas. These beasts, they're getting stronger. Un poquito, eso sí, él tiene razón. We can think about them later. Mira, Clive, me ha sobrado, cada vez. We need to focus on. The heart. Vámonos. Ahí. Venga, Spiderman. We might be able to get up through the building. It's worth a try. Por ahí, ¿no? Vale, venga, vamos. Quiet. There's someone up there. Is someone there? ¡Anda! It's you. What happened here? He tried to take him from me. Oh, my boy. Ni se te ocurra protegerla, Clive, que te conozco. Darling boy. Is this the child you made with the Emperor? Why, Mother? Why did you betray us all? You have no right. Answer him. We took you in, savage. Show some respect for those who raised you. Honorable Elwyn, always thinking of his precious homeland. But what worth is a homeland in a world beset by the Blight? Father did not seek to protect his country. He sought to protect his people. A leader's duty is not to protect his people. It is to protect the source of his sovereignty. The noble blood that runs in his family's veins. So long as this bloodline remains unbroken, what does it matter if a nation falls? One can always found another. Unlike him, I did my duty. I preserved my line. I bore a son of the noblest blood, to whom the whole world might kneel. That is why I gave Rosaria to Sambrek, that I might join my line with the Lesages and birth a savior of this benighted land, blessed by both Bahamut and the Phoenix! You sold your country for a Ah. Why did he need another? You had Joshua. I had nothing. You were always your father's son, so very strong and bold and daring, and yet you failed to awaken. Would that Joshua had been granted 1/10 of your strength? Oh! How the nobles laughed that Elwyn's firstborn was surely the son of a concubine, and my own, not long for this world. The shame of it! The shame of being slandered by one's inferiors! How could you ever know how that feels? It should have been you! Why didn't the Phoenix choose you? Joshua's every waking moment was spent trying to shoulder the burden that you and the Phoenix and the Duchy foisted on him. That's why I became his shield. To help bear the weight. But what did you do? You betrayed your own blood and surrendered your son to his fate! Dale, Clive. Joshua, my darling boy. I never meant to hurt him. The soldiers' orders were clear. He was to be spared. Why did you survive when the only one I truly cared for died? What? Have you not looked out of the window? Joshua is here! The Phoenix lives on! He's battling Bahamut as we speak! A ver, muere ya. Dios mío.
Joshua! Wake up! I am a shield of Rosaria. And I will do my duty. What are you... Combate contra Bahamut. Ifrit? Joshua? Clive! Me da la impresión, amigo, cada vez soy más grande. Venga, majo. La flor. First the heart, then the heart. Me equivoco de botón. Fénix. Verás. Dale con todo, Clyde. We'll face the consequences. Vale.
Vale. Mierda. Thank you, brother. Oh. Segundo que me estaba quedando ciego. Un segundo. Ya está, ya está. Ya estamos aquí. Estamos con todo, ¿eh? Shit. Can't reach him. Don't do this! Que no, que he utilizado el ultra instinto de Goku. No te preocupes. Me he escapado seguro. I'll come back for you. Hostia. Vale. Oh, Dios. Mierda. Coño, no me lo espero, joder.
Uf. Joder. Será cabrón. Que está rotísimo Bahamut. Madre. Quería mirar de hacer el ataque ese. Oh. Those things are drawing in more ether than I've ever seen. Ah, mierda. Uf. Dios. Thank the Founder. Madre mía. It's now or never, Joshua. Yes. We're not done yet.
Te lo vas a comer todo, amigo. Madre mía del amor hermoso. Ah. Vamos, Iflir, ayuda. Vamos. Dios. ¿Qué pasa, manquibuito? Aquí reventando bosses en Final Fantasy XVI. Lucha contra Bahamut, impresionante, colega. ¿Bahamut derrotado? Sí, Bahamut derrotado. Impresionante, tío, impresionante. Y un nivelcito para mí. Nivel 36. Vámonos. ¿Pero qué te pasa a ti, loco? Que tú eras bueno. Verás. No, mierda. Dame. Toma. Tarde. Ni de coña. Shiva, ¿qué tal si ayudas? Los que se fusionan. Más o menos.
Dios. Estoy flipando, tío. Estoy flipando. Are you ready? Ready! ¿Te estás quemando? Ifrit Omega. Además de la embestida escarlata, Ifrit Omega también puede usar impulso fugaz. Similar a la habilidad del Fénix, impulso igneo. Te permite acercarse al enemigo, no necesitamos usar. Vale. Joder. How can we hope to match such power? By trusting in our own. ¡Dios! Fucking Bahamut. Puto. Au, au, au. Con todo. Dios mío, la resistencia que tiene.
Z Fulgor, ya venga, apaga y vámonos, ¿sabes? Échalo todo. Creo que le he hecho un boquete, ¿eh? ¡Dios! Pero madre mía, tío, qué rotura. Joder. De cristal. Ay, pobre. Ya está, tomando por culo. Venga, ahí, de cristal. A tomar por culo el cristal. Venga, hombre. Mara me va tú. Joshua! Clive! Hombre, por fin. I'm sorry. I'm so sorry. You're alive. We both are. Nothing else matters. I never dared hope that I would see this day. Reunited at last. Jill. Míralo quién era. This is for my father. Ahí está. No, ese prota soy yo, el prota es el moreno ese. ¿Quién dices tú? ¿Quién dices tú, Mankiboy? Clive es el prota. El moreno, sí, el moreno. A ver si me quedo con el poder de Bahamut, porque tiene que ser la polla. Que se está muriendo y yo no le he tocado. Y si no le toco,
Con el pelo suelto, sí. Que si no le toco no tengo poder. Tócale, Clive, tócale. The mother crystal. It's collapsing. Right. We need to leave. No. Wait. Ahora, Clive, tócalo. I owe him a debt. Fine. Míralo. ¿Ves? Tenía que tocarle. Can nothing be done to call them off? I regret not, Your Radiance. The Dragoons answer to none but His Imperial Highness. The Council is powerless to intervene. Madness is this, Dion. Focus all efforts on extinguishing the fires around the capital. City can wait. Don't dally, man. Go! Your Radiance. I want you to find out the next move. By the light. Dion, have you taken leave of your senses? ¡Hostia! Muy bien, ¿y dónde? ¡Qué guay! ¿Cuál es? ¿La de LHH? ¿La de Samboy o cuál? Sí, mejor. O por WhatsApp, como quieras, ¿eh? Ya te contestaré. Luego te contesto por WhatsApp o por Discord o lo que sea. All off the dragoons at once. Fear not. The populace will come to no harm at their hands. I am here to save you, Father. Save me? A creeping darkness hides in the heart of Sanbreque. It stems from your wife, the traitorous Annabella. Not another word, Dion. Father, though you may not see it, the darkness has taken hold of you. It has made you forget yourself. But I bid you remember, there was a time when you ruled not with cruelty, but with compassion. Why now do you turn your back on your people? Why now do you seek to stoke the fires of war? You too have borne witness to this change, Your Eminences. And you know, as well as I, who is responsible for it. A puppet now sits upon the throne, but cut his strings, and the master loses the power! What? Dion, you bear steel before your emperor? Guards! Take him! Te equivocas. For every citizen who falls, another can be bred. For every home that burns, another can be built. Those were your words. But when the last of your citizens has fallen, and all of their homes have been reduced to ash, what will become of your empire, of its rulers, of your god? As the mother crystals crumble one by one, and the blight sweeps in to claim all that we hold dear, our people look to their emperor for protection. Yet he labors not to secure their futures, but to seize what is left of the twins for himself. Even if it should come at the cost of everything his loyal citizens have labored to build.
Dion. You must understand. A small price to pay, is it not? You've been blessed with great power, Dion. Enough to win me the world. El puto niño. So go, claim Valisthea for me, brother. Puto niño de mierda. El niño se inmuta, el cabrón. Por eso se volvió loco entonces. Poor father. How he doted on his children. That he would die to protect me was plain. It was but a matter of when. You planned this? You did well to endure so long. But you broke in the end, as I knew you would. And now Muthos approaches. Put him to the proof. Whoa. I would see if he breaks. Go, Bahamut. Kinslayer. Madre mía. Not again. Brother? It's a long story. You cannot stay here, Mother. Come. Take my hand. Get away from me! ¿Serio? It's all just a dream, just a bad dream. You will not take me, Shadow. You will not take me! Puta loca. No, que va, Mankiwi. Estoy a mitad de la historia. Pero ya ves el punto, ¿sabes? O sea, está... Hay altibajos, ¿no? Pero está muy top. O sea, durante mucho rato está muy top. O sea, el argumento del juego está muy guapo, la verdad. Sí, pero del cuello. Le han caído gotas de sangre, pero del cuello. Eso es muerte. Pobrecito, yo riéndome acá de matar. Tiene pintaca. La verdad que sí. Yo creo que un año estará en PC, así que será tuyo. Te molará, yo creo. No tiene nada que ver con el 15. No tiene nada que ver con el 15, pues se podría decir que es más lineal y pesa mucho el argumento. Es muy importante el argumento y está muy guapo, ¿eh? La historia está muy guapa. Ese es el malo malísimo. Bueno, tiene pinta por ahora.
Primogenesis shall a new age of reason begin. Llamas gemelas. Relax, Your Majesty. Don't you want to play? It's been a long time. Este es Odín. That is your wish. Men. Pero esta no era... Yours, Mika's all the others. Such feeble creatures. What the fuck? A la skupka. Puto Mankiwi quiere ver porno en... Quiere ver porno el muchacho en el juego. No lo sé. Son los... O sea, la primera era Garuda. Se llamaba... No sé, con muchas Ks. No me acuerdo ahora. Están hablando con Odín. El otro era Hugo, que era Titán. Hugo Kupka, que era Titán. Ese es Artemas. Supongo que está tomando las apariencias de los que han muerto. De los Eikon que han muerto. Yo soy Mito, me llaman Mito. Y este moreno es Odín. Not before the bonds are severed, of trust, of respect, of love. Only when every strand of consciousness is cut away, may Muthos return to our side. By primogenesis shall all be undone. Este momento un poco. Este momento es un poco raro. El caso es que quiere quedarse conmigo, con el prota. Porque es como el que puede dominarlos a todos. Me le está pidiendo a Odín que mate a todos mis amigos. There is nothing your black blade cannot cut, Odin. We shall unite with Muthos and bring forth a new world. So long as our vessel remains unclaimed by humanity. It shall be done, Master. My will is yours. Madre mía, qué mal rollo. Qué mal rollo, de verdad. Súper mal rollo. Guarida. Ah, vale. Solo queda un cristal que está ahí, que es el de Odín. Entonces ahora, por cojones, tenemos que volver a la guarida. Ahora ya vamos hablando. ¿De qué? Vale, Mankiwi. No problem. ¿Qué tía? Ha ido cambiando de forma y ha puesto a su madre. No era la tía, era su madre. O sea, no era una parienta ni nada, era su madre, tío. Ha sido muy tétrico ese momento. Since I returned from the Dominion, Tyre says he should be back on his feet soon enough. For a while, at least.
Son muertos, tío, total. She discovered Ha sido something in his muy chest, erótico mal, ¿sabes? swelling, circled in stone. The curse. For every mountain we climb, another rises up to greet us, doesn't it? It's never ending. Molt bé, Macu. Por aquí seguiré. Una horita más o menos. Media horita, una horita más. Vale, lo tengo aquí en el chat. Luego le echo un vistazo, a ver. Pero ahora mismo final 16 y luego no sé si empezará el Elden Ring, realmente. No, yo creo que el Elden Ring le voy a jugar a mi bola. Lo tengo ahí, me lo regalaron para San Jordi y todavía ni lo he tocado. No lo he ni desempaquetado, lo he desempaquetado. Nubes negras. Habilidades de baja mutar, pues usar onda letal y aliento fulgurante. Hostia, es que Bahamut. Hostia, es una puta locura. Debería de ponerme... Debería de ponerme... Garuda me ha venido muy bien, pero voy a cambiarla por Bahamut. Vamos a probarlo. Bueno, de hecho se pueden combinar, ¿eh? Puedo poner aquí un ataque que no sea de... Les puedo poner aquí ráfaga telúrica. No me digáis por qué. Aquí, por ejemplo, puedo meter uno de la Mu. ¿O no? ¿Aquí? No. No sé por qué algunos se pueden combinar. No sé todavía. Bahamut. Y tengo como voy de punto de habilidad. Muy mal. Eso sí, porque Mega Fulgor básicamente. Y este va a ser el cheto, ¿no? Giga Fulgor. Oh, madre mía, tío. Lo que puedo hacer es... Vamos a probar a quitarme todo lo de esta mujer. Para potenciarme a Bahamut. Y de hecho de este también. ¿Tengo algo? No, esto se lo quité todo. Y vamos a ponerle... Pues yo sí voy a ponerme esta, pero no tengo. Eso es una mierda. No, o sea, los ataques están bien porque son a distancia y tal. Hostia, el fuego mola. Pero esto es pochillo, tío. Vamos a dejarlo así por ahora. Sea mejor. Vale, vamos a ver el libro este. Que aquí hay misiones siempre. Ah, no. Cartas, ya está. Prométeme que me escribirás. Ah, mira. Ah, vale, esto ya lo había leído. Ok. Esto porque nada, me va a enseñar la copa que tengo ahí, ¿ves? Son como... ¿Ves? Copa de zinc, manzanas martel... Eso me lo van dando, básicamente.
Es que, ¿qué haces aquí, Jill? Me distraes. Did you see the pair that got hauled into time? ¿Qué hemos llevado? ¿A Dion y a Joshua? ¿Puede ser? No, Dion estaba muerto ya. Vamos, digo yo. Did you see that? Tell me just. Sí, el cielo está un poquito jodido, ¿eh? There's talk of these skies drying. Shh, quita Otto, que está hace tiempo que no hablo con ella y tiene que tener un montón de cositas para mí. I wasn't expecting you back, so Ah, pues tampoco tiene tantas. all yours. Here you are. Bueno, pocha, que eres una pocha. Otto, dime, cuéntame. Otto, the realm, as long as you look past the fat storms out mother crystals and the skies are a roiling, is with your uncle in the Free Cities, helping send an owl their way the moment the winds turn foul. Still waiting on a reply though. Do you have any... Well, that depends on you. All right, fine. What do you suggest we do? Oh no, I'm just a messenger. I live the scheme. It could be that Lady Vivian and Old Tomes have their own thought. Could be that they don't. It certainly can't hurt to ask. Vamos a preguntar. ¿Qué dice Vivian? How is it that every one of your little excursions presages not that you are to blame for the Dominion's fate? No one could have predicted the actions of the Crown Prince. I'm sorry I couldn't save you. My countrymen are stronger than you think. A few top... I hope so. Look at us. Bluer than a... Tempting though it may be, sulking will not help us find a solution to this mess. You believe there's one to be found? I don't know. But I am certain we're more likely to find it if we first examine the facts. Beneath these darkened skies, fear and confusion reign over Valisthea. Oh, the lands around the fallen mother crystals had already begun to wilt for want of ether. But not like this. Crystals that filled wells and fueled furnaces, now nothing but pretty shards of rock. And those that hang from the people's necks cast nary a glimmer of light to keep the dark at bay. It is only a matter of time before the common folk convince themselves that the end of days is upon us. Yet I fear a swift end is more than we can hope for. While most of the world thirsts for ether, the remainder drowns in it, spawning Akashic in droves. And amidst the hordes of mindless beasts, with magics as like to fail as function, even the strongest nation would falter. Rosaria and the Iron Kingdom teeter on the brink of collapse, while the tragedy in Twinside has all but paralyzed the Holy Empire. Dalmekia fares little better. Rumor has it the ministers fled the capital after the fall of Drake's Fang, leaving their beloved republic to crumble. Waloed, meanwhile, moves in earnest. The Einherjar has been sighted off-storm. The world, in short, is in chaos. Pues vaya plan. It would seem our civilization was nothing but a castle of sand, to be washed away at the whim of the waves. Está en la mierda el mundo. El mundo va a explotar en cualquier momento. A castle of sand. Not my best flourish, but it seemed fitting. The reports are, without the protection of their nations, it will fall to the people to defend themselves. Which is only ever going to end. Defending a farmhouse against a band of chocobo thieves, but pitchforks and palisades will do little to stall it. Should the King of Waloed deign to invade, there would be none to stop him. Vamos a hablar con Apócrates. Dios mío, la pelea con Titana. O sea, las peleas de Icon sin duda se llevan el 10 del juego. O sea, es impresionante.
Hola, majo. Let me guess. Is there anything you don't? It doesn't take a court astrologer to augur that, I believe, is a question the fallen might be. And on the 6th day, did the gods tear the sun from the firmament? Visit, but I dare say you remember your childhood lessons on... You think they're connected? That Ultima was one of the gods responsible? Well, he has certainly exhibited powers that we... There is nothing divine about... But he wouldn't be the first god. Yet for all the fairy tales that tell of the sin, had I the journal of Moss the Chronicler, I may have been able to tell you... ¿Me vas a mandar a por ellas? Certainly not. Even without this journal, you've provided us ample with... Ya que estamos aquí, te voy a contar unas historias que me han pasado. Mira, me han pasado unas cosillas. Te las cuento. There is a rather fascinating excerpt I've been meaning to show you. No, no tengo nada que preguntarte. Me piro. Adiós, majo. ¿Qué hay? Vale, ya está. Venga, chao. Habla con Otto. No, aquí no. Eso es para practicar. Y yo no necesito practicar. Yo necesito enemigos. Hola. Clive. Only one. It would. We had as many owls arrive while you were at the shelves. And don't forget Dalimhill. Lubor says the village was raided. When it rained. It fucking pours. The curse breakers are... And even if I could get word to all of them, which means... Jill and I... Let them know we're on our way. ¿Qué te pasa? Clive. Ah, vale. Here you go. Think you can help? Ayuda a Marza, vamos a tener que ir a todos los sitios, ¿no? Ping, ping, ping. Esta que me pilla más lejos. Venga. A liberarlos. De la gente es mala. La gente es mala. A ver, ¿dónde estás, Marta? No, Marta, no, tú eres dama. Olubor, ¿quién eres tú? Bueno, da igual. Está todo muy oscuro, ¿eh? My lord. We received the dame's message. There have been sightings of strange creatures. With the blue eyes. Yes. They've taken so many. A cat. And what of your mistress? Oh, no. She went to the... Then we'll look for her. Vamos para allá. Al campo de entrenamiento. Yeah. Madre mía. Madame, please! Half the garrison's been slaughtered by those things. We lost the captain this very morning. We've tried requesting reinforcements, but there's been no... What more would you have us... I would have you do your duty. Those at the Vale look to and protect them I shall.
Because in case you have forgotten, the people of this town, but more than that, your sisters. So you have a choice. Lay down your sword and watch as they are... She speaks the truth, you know. This here, it's all we have. What we have left is our... Not if we don't have to. Look, there's a cask under the... Joder, siempre pensando en beber, coño, proteger la ciudad, hijos de puta. I'll have a word with him. Ah, Clive. It was a noble effort, but I thought you might still need some support. I'd like you to what we need to consider is the way the survivors speak of them. One would think they appeared, and perhaps they did. Cuéntame. Soldado herido. I've got family in Moor. I heard the flood was spreading, and a pack of them glowing things found me in the meadow. Leave that to us. But my family... They're still in the... It's all right. ¿Qué te pasa, refugiada? Did you see the creatures that attacked you? Criaturas, Came out of nowhere. They went for Joseph. Do you remember where you were? On the road from Oriflamme. It's all right. At least we have an idea of where the thralls might be now. Muy bien. We should head for more. No hay teleport. Está jodidísimo esto, Mirad el cielo. Está negro. Se ve toda la mierda. Ahí está, salta. Clive, look. I see them. With me. Esto tarda mucho. Quiero ver de lo que es capaz el ataque. 3, madre mía. Dios. Pero es muy peligroso ser Bahamut, te lo digo. Vamos a probar una cosa.
Vale, Mega Fulgor ya le he pillado. Mejor esquivar. Buenos días, guapo. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Yamit? ¿Cómo estás? Ah, pongo la cámara ya, Buenos días, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bueno, aquí ya son buenas tardes, son las 4:15 de la tarde. No sé dónde estás tú. Ay, pero ya es tarde. Bueno, ya es tarde. Ya está. Bueno, sí, ya es tarde. Es tarde. Lo mejor dicho. Es una un abrazo de cargar garrafas. Que no veas. Muy bien. Nada, en 15 minutitos lo dejamos. But I'd say we've done what we can for the time being. Then we should let Isabel know. Y ya a la noche le damos otro ratito. Ya está, limpio. A ver si no me da tiempo a hacer estas 3 misioncillas. Para ver para dónde evoluciona el juego, más que nada. Don't thank us yet. There will be more. Oh, we should. Isn't that right? Yes. Philippe here has convinced. Hearing that the Dane would look kindly on any... It's not the most selfless of motives. Now me, I never needed convincing. And the people I love. Handsome. Se han enamorado. If you don't mind. Se han enamorado. Lest you wonder, I'm not foolish enough to, but it has solved one. Vamos. Ahí, dame experiencia, que tengo que subir a Bahamut. ¿Qué te pasa a ti, perro? ¿Qué te pasa? Pero hablando. Vale, no hay misiones secundarias, así que... Next. Esto va a ser en plan protección. Vamos a tener que ir a matar a vestigios estos. Y a darles bien por el culo. Dios mío, está todo rascadísimo. Martha, it's good to see you. And you, Clive. Jill? Otto said you'd been attacked by a Kashik. What exactly happened here? Those skies are what happened. Not long after they fell dark, we had our first visit. There were hundreds of them. Tried to storm the hill. Only a handful made it up here, but that was more than enough. The rest are still down there now. And while we have a few willing fighters holding them back, they're sorely outnumbered. What do you think, Clive? That we join the fight? I thought you'd never offer. Now, where I need you is the Fallen Gate. That's where the fighting is fiercest. Let the men know you've come to help. Something tells me they'll be pleased to see you. We're on our way. Da un mensajillo, tengo que estar un mensajillo. A la puerta del desplome. Estamos lejos. Any as Martha says. More. Ambrosia, ¿dónde está Ambrosia? Ambrosía, en verdad no es Ambrosia, es Ambrosía. You don't think they've abandoned us? This is no time to ride. No carga. ¿Qué hace, pajarito? Good girl. Qué éxito. Pues nada, podemos alargar un poco más.
Alargaremos un poco más, entonces. Vale, perfecto. Pues alargaremos un poco más. Bajar a mear en breve, eso sí. Titán. We deal with the Akashic first. Dios. Qué puta locura, tío. Sí, Jill, no has hecho nada. Pero vale. If you've come to rob this place, You are mistaken, my Lord Rosfield. We're here by Madame Martha's leave. how do you know my name? Forgive me, my lord. There wasn't time for introductions. Wade's men? Where is your commander? Sir Wade left earlier with a scouting party to Did he? Take your wounded back to the... Martha will see you're looked after. Oh my god. Está el mundo en llamas. Y no... Bueno, sí, es parte de mi culpa, seguro. Lo estoy viendo venir. And to think you took them for thieves. A fine reward. When did Wade and his men arrive? Not long after Rosalith fell. The Guardians asked me to shout. They were making ready to leave just as the skies turned. The scouting party's almost at the lift. But they got a pack of a cat and they got wounded. Damn it all. Ya voy, ya voy, ya voy, ya voy. You look after everyone. I will. Ya voy, ya voy, ya voy. Dame un segundo. Mad dogs. Ya voy, Wade. Están hechos polvo todos, pobrecito. Y un muerto. Ah, no, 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 que está vivo. Squire, I need you to get... But what about... I didn't... Sir. Sir Wade. Lord Rosfield. Martha seemed to think you might need some help, and by the looks of it... We thought we could sneak by them, but we didn't know there would be so many. Behind you. Dios, ahora todos los bichos son... acásicos. We need to get the injured... Do you think we can hold them off? Claro, ¿cómo no vamos a poder, hija? No, ya me encargo yo. Are you with us, Sir Wade? Always. Then let's do it. Ay. ¿Me ha parado el ataque? Me estoy liando. No me acaba de ser útil Bahamut, ¿eh?
Ay. ¿Que no lo he matado? Que la ha cagado, tío, pero no lo he hecho bien. Pensaba que la había matado y que había otro por ahí. Vale, ya está. Otra ciudad salvada. Sin problema, yo puedo con todo. Is anyone hurt? I don't... And yet again, you've pulled me from... You've never been one to shy away from... I see you're... Martha! Is something wrong? The lookout saw smoke coming from down Eastpool way. Too thick. A second... Feel like finishing. Always. Jill and I will make fit. You'll need to move the injured. Don't you worry about... The moment my men are safe, I'll follow. Venga, vamos para allá. Esta lo tiene jodido, ¿eh? Esta región está la atacan por todos lados. Claro, está en mitad de todo. Bajamund no me acaba de convencer. Estaba más cheta o me iba mejor Garuda. Oh, ¿dónde está Cásicos? Bueno. No, pero porque un choco maldito. A ver, Titán, tu poder lo necesito. Apologies, my lord. Did I miss anything? Only the first round, so wait. Shall we? Silent stone! Pero... te la comes. Muy un poquito apretado ahí.
he anymore? No. But it won't be long before the next lot arrive. Then we make for Eso es lo de que quieren cortar los lazos, es atacarme a toda la gente que quiero. Básicamente. What did you find out there? The same as Sir Wade. Well, wherever they came from, they're gone now. Hopefully we'll have enough time to look up. How many of your men were injured? Damn sight less than if you hadn't turned up. It was a hard-fought victory. But as long as the skies... It's not a matter of if the Horde will be back. But when... The inn here affords a good view of the land, and is easily defendable. What do you say, Martha? Well, when you put it... No le ha hecho mucha gracia, pero dice, bueno, pues si me lo vendes así, pues qué remedio. My lord. ¿A quién me vas a presentar tú? Oscar, over here. It is an honor to make... I am Oscar. Murdoch. Oh, he didn't. But his brother... Well, go on, then. It's not yet. So, if it please you, my Lord Marquis, I would learn the duties of a shield from the finest. I'm sorry to disappoint you, Oscar. But I'm a shield no longer. Nor was I ever the finest. And spending time in the company of an outlaw hardly seems a fitting education for one aspiring to... Veo que sigue habiendo spam telefónico, ¿eh? Hannah once told me that a man is not defined by his title, but what he does in its name. You have accomplished much since taking on the mantle of Cid, winning no little honor in so... And I would sooner serve under an honor... not that Sir Wade and the other guardians are... it's all right. We know. There is only so much the boy can learn from... But a squire... Would that really be so? You were a squire once? And I'm... Know that I'll show you as much leniency as your uncle showed me. I would not have it any other way. ¿Qué significa esto? ¿Personaje nuevo se unirá a la manada? I will not let you down, Lord Rosfield. We shall be staying here for the time being, and not just for the ale. No. Último lugar. Dalimil. Dalimil. Ahí estamos. Vamos avanzando. No sé, pero... A mí sí que me huele al final. Me había dicho... Nick Silver, que me quedaron un montón de horas. No sé. O sea, me huele el camino al final. Should I be worried? Jill. All lies. Your Stolas said that Dalimil has a bandit problem. Indeed. Although, you're... Any idea where they went? The desert's a big place, but the fact is... What did you say to me? Ah, as if by magic. Let's just say we've yet to reach a consensus about how to solve... And at this rate, it won't be the actions of the bandit. I've tried reasoning with the dissenting parties, but... Perhaps we could talk to them. What makes you think they'll listen to him? What makes you think they won't? She makes a fair point, Cid. And you won't have wasted much of your precious... Vale. Suppose we just follow the shouting. A la picadura mortal. Vamos a hablar con ellos. Vamos a convencerles de que hay que unir fuerzas. Míralos, qué chulos. You wouldn't talk like that if it had been your men whose throats were slit. We hire mercenaries and have them mount the bandits. And what happens when those mercenaries are slaughtered? Like, we're better off using that coin to buy food and supplies. If we hire... And you cannot fill empty... But what happens when they come back? That's enough. Any more of this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk. Victor. What's he doing here?
Sid. I was about to ask you the Costness is in chaos. The Briar's Kiss here in Dalamil is the only... I was here to do just that when Master Lubor told me of his troubles. He thought I might be able to talk some sense into these fools. Who are those people? Those were the thorns in Lubor's side. And these are cursed skies. Or an entire... We're still working on the skies. But in the meantime, perhaps we can find us... I hope so. Pero dime algo, ¿qué tengo que hacer? A ver, Torga, que te tengo olvidado. So, what I saw was a room full of people who were... but have left to smolder. My thoughts... both sides wish to protect their homes and livelihood. And if there's one thing bandits like... What would Sid... Well, he'd let them choose for themselves. And be on hand to pick up the pieces when it all went. That sounds like a recipe for disaster. A recipe for disaster is precisely what it... While it's plain neither Conrad nor Natalie will count, it may still be possible to make... Before presenting... And that would be? To pool our resources and save... When all that fear and anger can be... It appears we have a plan of act. Victor, pay Conrad a visit. See if you can't convince... As you wish. Your faces are not well known. Don't worry, Victor and I will do most of the... Play along. What he means to say. A ver. ¿Qué se le está ocurriendo a este? A ver, tú, muchacho. Picture it, Conrad. Ah, here she is. Conrad. May I introduce you to Jake? A pleasure, my As I told you, I summoned the commander here from Canberra to inquire about a contract. Victor says you told that there aren't any men left to hire. Is that True as the crystal's crack. Nobles came and claimed every last one worth his salt. And not just from... You know of the 7 high houses? There must be 2 swords. Granted, we have a few boys left. If it's boys, you look... Well, Conrad, are you saying that Dalamil's finest cannot defend this town better than that a band of beardless youths could better avenge the deaths of you? Absolutely not. We'll show those bastards who they... Se ha picado. Se ha picado, Víctor. I can't believe that actually worked. No, Víctor, no, perdón. That's not what you called the bright. Conrad. And there's a reason why I had you do the talking and not Sid. Venga, vamos a por la otra. Natalie. Voy a por ti. If I had my pickaxe, I would... I mean, it may still be possible to buy something. Ah, here, Natalie. Allow me to introduce Lord Underhill. I was just telling the good lady of our conversation, my lord, and how... Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the... Indeed, certainly. The nobles in the capital are buying up the city's stocks of barley and wine. It is only a matter of time before the peasants... It is worse than I thought. If what Lord Underhill says is true, and while I applaud your endeavors to dissuade our more bellicose citizens from seeking vengeance, which means that now, more than ever, if our humble town is to endure not only this hardship, but the... All right, if it will help. But you needn't have gone through this charade. Ya se ha enganchado. Thank you, Clive. She saw right through it. I didn't say it was good. Merely, now, my scouts should be returning shortly. Meet me back at the... Vamos para allá. I'm not convinced our roles in this ruse were entirely necessary. I don't know.
Conrad seemed quite taken with you. Mummy, I'm scared. Oh, I'm ruined. Hola, majo. Good news. Both Conrad and Natalie have somewhat great with time. They may even... Time no longer appears. I take it your scouts found the bandits. Technically, it would be the bandits who found my... All. You're not sick. They don't just want food, they want the... I have a fate. I'm told the bandits march in 2 groups. One from the south and one from the desert. In a move, doubtless. Very well. Jill and I will meet the... The rest, my friend, the city shall find. Mistakes, I concede, are high. That is a lot of faith to put in. Then it will be for us to see... I thought you might. We'll hold them off for as long as we can. And we will do... Venga. A luchar. Espera. Lo he pillado justo. No sé si quitarme Bahamut, creo que sí. Ah, mierda. The women folk have come to welcome us. I'll take that one. It's all yours. Stay down. They mean to overwhelm us. Ven aquí, ven aquí. Juntaros. ¿Más? Hostia. Cagón de nada. Vale, lo del Mega Fulgor está bien si haces las esquivas dragontinas de estas. Entonces está bastante cheto. Porque reúnes el poder si sabes que te va a atacar bastante un enemigo que te ataca mucho. Que aunque lo esquives 3 veces, tienes. Así que... I don't hear any fighting. What do you think? That we should hurry. Vamos a ayudar a los otros, que los otros tienen que estar jodidos también, ¿eh? ¿Qué os pasa ahora? A ver. Natalie. Somos Asina, muchas gracias por el follow. Creo que lo he visto por aquí. The inn would have been lost had you not held the line. Without you, there would have been no line to hold. You saved us, Conrad. You saved Alamil. Sí. I take it from your presence that our visit... The plan, granted, it only took an army of blood. Come now, Victor, why quibble? We are united. As for you, Sid, I'll take that.
Ahí estamos. Paga, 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 paga. Vale. Our friends seem to have things under control. Pues a la guarida. El cielo está oscuro. Es un mal augurio, ¿eh? O sea, nos vamos a ir a la putrefactez. Lo estoy viendo. ¡Otto! Vamos a hablar con Otto. Está todo muy oscuro. Muy oscuro. Vamos a morir. Was wondering when you took that house from all our friends thanking you for... How is it you always manage to arrive at... Luck, I suppose. Any word on the rest of the... let's see. Still, the nations are still in chaos. And the skies are still the colour of a kicking... Right. Clive, we knew this was going to happen. Now's the time to visit the infirmary. Thank you, Otto. Y vamos a ver a Joshua. A ver qué nos cuenta Joshua. Hombre, Joshua. Quitamos cámara un momento, chicos. Venga. So it was not Sylvester, but Olivier who served as Ultima's puppet. And when Dion learned of this, he sought to slay the fiend. Only for his father to take the spear that would have freed him. Enough to drive a man to madness. Small wonder he hasn't stirred. Ah, que está vivo. Interesante. Had I but reached out to him sooner, warned him of the threat Ultima posed. But now, both an empire and her prince lie broken. Joshua, what do you know of Ultima? Cuéntalo todo ya, anda. Very little, I'm afraid. Despite my best efforts. 18 years ago, as I lay buried beneath the rubble of Phoenix Gate, it was not death who came for me, but another. And it was while in my rescuer's care, I first heard of Ultima. I've been chasing his shadow ever since. Ultima is driven by some deep, dark purpose, and for whatever reason, it would seem you are crucial to his designs. He will stop at nothing to have you, even if that means toppling an empire. But why me? What possible use could I be to such a creature? That is one of many answers that have eluded me. Pobre Joshua. Yet, I am certain of this. It is not mere chance. You were chosen for a reason. All dominants carry within them the might of an icon. Y Dolan hace el de 6. Nigh limitless power that is at once acutely limited. I wield fire, and only fire. And I only ice. 8 wardens for 8 elements. But you, Clive. You are different. You're special. Your abilities begin with the flames of Ifrit. But they do not end there. The fact Ifrit can even exist goes against everything we thought we knew of dominance. Perhaps Ultima has been waiting for one such as you, whose potential is truly limitless. I've encountered that thing several times now. If it or he, as you say, needs me, why hasn't he claimed me as he did the boy? Were I to hazard a guess, I'd say the two of you are somehow incompatible. His mind not properly attuned to your body. His mind? Mind, awareness, spirit, call it what you wish. But I believe Ultima to be an embodiment of the concept. It is why I struggle and fail to contain him here inside me. I'm sorry. Inside you? With every setting sun, I feel my strength wane.
And though the Phoenix's flames mend the prison I have made for Ultima, they do so at a cost. Si te estás muriendo, amigo. We must find a means to bring an end to him before I meet my own. What were you thinking? It was that or let him take Clive. And I've always had a soft spot for my brother. But that doesn't mean you should sacrifice yourself to save me. Joshua. Bueno, a ver, que de pequeño estaba hecho mierda ya, ¿eh? Clive, it's Gav. There's an army of Akashic at the gates of Canver. Venga, otro combatillo. Well, what's the short of it? I thought Tyre told you. The capital of the Free Cities is under siege by an army of monstrosities. The City Guard are doing their best to stem the tide, but numbers ain't on their side. What of Lord Byron and Mid? Were they able to escape? No, but they're all right for now. They're hiding with Gav at midship. We have to get them out of there. And we shall. Otto, prepare a Stolas. Tell Gav to stay exactly where he is. Understood. Vivian, what's the swiftest route to the Free Cities? That sounds like... Joder, cómo le gustan los mapas a esta. Look here. This road, through Tabor, should provide Vivian y los mapas. trouble. Good. What a coincidence. Tabor is exactly where I'm bound. Joshua, bed is where you should be bound. You don't think I told him the exact same thing? Were Tyre not such a talented healer, I would surely have been inclined to agree. But thanks to her ministrations, I feel I may safely rejoin my attendant, who was to wait for me in Tabor if we became separated. All right, we travel together. Clive. If he stays close to me, he'll be fine. Thank you, brother. I'll look after him. Y de ti también, Jill. No te van a celosa. Vale, Joshua. My attendant was with me in the Dominion before I primed. Vale, tenemos misiones secundarias. Joder. Y nuevas cartas. Madre mía, por tenemos cosas. ¿Qué dice usted? Air, you put me in this situation. Are you sure it's me you're looking? I'm all the cook will be needing, thank you. You remember Ivan's stew, right? So I thought I'd try making one of these supposed masterpieces. It wasn't as straightforward as you'd hoped. Yeah, but this is my blimmin' kitchen, and I will not be... Claro que sí. I've never been one to play. So, A fry recipe seemed only... Turns out Scott... Ivan said the... Wow, kindly old fella. Fine. And if it... You do the... Vale. Is a storm coming, Sid? A ver, ¿tú qué quieres? I can certainly try. It's not who, but I borrowed them to teach the little ones about. My first thought was that they'd taken them off somewhere to play, which almost... Perhaps of... I don't like to imagine that my pupils... They were in the atrium when... ¿Y por qué no vas tú si sabes que están ahí? Me cago en Dena. Madre mía, qué manera de mandar todo el mundo. The young man did a wonderful job with the Chance's stew. That's actually why I'm here. So now, Skyworm. Dragon livers. One would have thought. I believe the specific dragon the recipe demands is the... So we know where to look for our liver. Saint's Bonnet. I gather that one can locate the chip. I may add. Meaning that if I... Best of luck, Clive, and... Muy bien. Y tú, día de paso, te pongo al día. Good morrow to you, my friend. I
don't believe you've read this particular chapter before. Ah, ya que estamos aquí y te pongo al día. Nah, tampoco le he contado mucho. Always welcome, Clive. Vale. Y tenemos otra misión ahí. ¡Hombre! Oye, ¿qué pasa? What am I gonna? Is everything you seem more? Oh, I don't know what. Oh, I think Nan might be. It's all right. Forker saying she's been selling to bandits, but she'd never do business with baddies. I wanted to ask her about it myself. She'd. Don't worry. Of course. Ya me encargo de todo. No os preocupéis. Tito Clive. Habla con Caron. Caron está aquí atrás. Lady. Not me. You're. What? No one. Just. Oh. All I know. And what? You look, but that woman is. You're right, Lady Karen. It was wrong of me to doubt. No. Of course. I spoke with that the rumors were unfounded, along with some. While it's Oh, I knew. no, but people do think. That trader. So that's where I'm. Are you sure that's wise? Oh, boy. Vamos a por esta también. I heard the Emperor was impaled. No se vale con tantas misiones secundarias. A ver, What do you reckon we should do? tú niño. I say we should just tell Miss Shirley. You'll get us. Ya te la construyo yo, no te preocupes. Sid. Art at your study is not a set. No. Well, And just how long has we're so. But we didn't break them. Just like Miss Middledore showed. Miss Midadol? And why would she have you? Because that's the only way to become. Miss Middledore said. Well, then your work is already half done. The taking apart was. Speak for yourself. You three need to learn to take responsibility for your actions. So let's have a look at these parts. All right. Every piece has its own role to play. If even one of them is missing, the scales won't work. You already know one of the pieces. The body. This is called the arm. You're right. You've written. I'll think. Hold things. Good thinking. These round parts. I do. But these aren't for front. What? What are the chains for? Well spotted. This tiny piece. I have. She puts them in all her inventions. That's right. I remember the arm moved. Not my fault. You shouldn't have tried weighing it before lunch. We know what part's supposed to move, and so let's put the pieces together first, see what doesn't move, and then stick the. Not a bad idea, is it? So, I think we've got it. then here's what we'll do. Well, obviously you need to start with the body. And the arms go on the body, just like real arms, and then the arms hold. Very good. Anda. Yes, we did it. Well. Oh, I just put the pieces together. That's right. Her hair. Yeah, hairs for the future. What do you think, Sid? With a little more help from Miss Midadol and Miss. Until then, though. Están flipando los niños. Hey, look. You don't think Sid forgot about. Que lo montéis vosotros, coño. ¿Ahora para dónde? Ah, he ido por otro lado, pero bueno.
hecho, vamos a aprovechar. Hay algo ahí. Quita, coño. ¿No me dejan ir? Ah. Qué maravilla, ¿no? Hay otra misión, he visto otra misión secundaria además. Ahí, las cartas. A ver tú, señora. Que los niños están bien, que te han construido una balanza. Well, Thankfully, although I'm so. I shall see that. please, there's no. She'd have them. I see. Venga, ya. Sid. She told me it was because her studies have been interrupted. No, it isn't. To anyone else, it would be an opportunity, but to Mid, but that should come as no surprise. Which explain. She's working to give them a better life. Ah, you've given them far more than. Venga, no me rayes más. Cuánta experiencia, por Dios. Hala, a cagarla, maja. Vamos a leer las cartas, que las tenemos ahí delante. Pues no me puedo desplazar a ningún lado, en verdad. O sea, tengo que seguir la misión principal. Did you see the pair that got hauled into time? Rutherford. Why would he be in Martha's room? Bueno. Pues ahora sí, misión principal, porque no puedo desplazarme a ningún ladito. Así que... las tenemos activadas, ya iremos a por ellas. Se me lavabo, tío. Estoy mirando vivo. Pause. Oh, se me han quedado el casco. Ahora vengo. He tardado un poco más porque me da apuro en el helado. Digo, mientras veo el vídeo, pues me como un helado. ¿Qué os parece? Me llevo aquí más horas que un reloj, 5 horas y media. Venga, que voy a hacer una jornada laboral en streaming. Qué viciaco llevo, ¿eh? Mmm.
Pues no me ha dado tanto tiempo, creo, ¿eh? Si vienes entre las sombras. Ahora sí me puedo desplazar, tontería, ¿no? It's like a dream. The four of us out walking like we used to. Enjoying this, are you? Gav and the others could be in danger as we speak. You're right. I'm sorry. Yote is a fine scout. If Kandor was attacked, she will already... Vale. Pues vamos por aquí. Have begun gathering information. Tabor isn't far. We should pick up the pace. Félix, ¿vas a hacer algo? Caution, brother. It's the ruins to cross the ravine. Assuming they will allow it, the echoes have a will of their own. A ver. No. Vamos por aquí. Time to fight. A cajarla. Anda. ¿Pero solo es para eso? Pues vamos para allá. Ready, go? Entonces sí voy. No holding back. I'll be fine now. No. Anda, el Fénix. Ha hecho algo. Ya está. Lo de la rosa del desierto exagerado, ¿eh? Yo no sé para qué quiero tantas rosas del desierto. Vámonos, pollo. Faster.
Vámonos, pollito. Pi, piri, pi, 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 piri, pi, pi. Pi, pi, piri, pi, pi. Da mucha pereza, ¿eh? Thanks, girl. No, me he equivocado. No, la ambrosía. Tell us about Yote, Joshua. She's strong-willed, loyal, and deadly with a blade. Much like Clive, but with better manners. Straight home now. Qué buena. ¿Qué pasa, amigo? No te mueras, ¿eh? You're injured. Dame una poción. What happened here? Se muera ahora, hombre. Por favor, pobrecito mío. Lo estoy viendo, lo estoy viendo. Rest well, soldier. ¡Vindicta! Ah, mira, se llama Benedicta, la de... Ay, pobrecito, ha muerto. You said the encampment was close. Let's hope the Akashic are still there. Let's go. Faster! Another ether flood. They're everywhere now. We can't go round it. Then we'll just have to be careful. Ahí están. Good. I got here in time. To me, Flame! A tomar por culo. Misión completada. ¡Ja! Ahí, ahí, dame puntos de habilidad que me hacen falta. Someone there! Please, I can't move my leg. ¿Dónde estás, soldado? That doesn't sound like an Akashic. Soldado, ¿dónde estás? Espera, soldado, que hay un cofre aquí. No te mueras todavía. Ah, yo no lo veo, tío. Coño, que estoy debajo. Toma. You're with the battalion? I am. Taken care of. Another survivor. Is... Sí, pobrecito. He was
right to send you. Tabor is safe thanks to you. Venga, continuamos. Camino... You seem... You must have... Camino a nuestro objetivo. Son of a whore. You're Sid. I was there in Kosnis when you killed my brothers. I was there in Rosalith when you killed my commander. Anda. My war with Hugo Kupka is over. I bear no ill will toward those who followed him. What of my ill will? ¿Qué hago, tío? Matar soldado. When your wounds have healed and your head has cooled, come and find me if you must. Though I hazard your life would be better spent in service of those who need it. Or have you forgotten your oath to the Republic? My oath? What would you know of oaths? I know how hard they are to keep. Which is why I'm giving you the chance to keep yours. No. I won't be deceived. Lord Kupka told us of your crimes. You are an outlaw. A murderer, not some... Man. Like you or anyone else. I am nothing like you. Just know that I will. Madre mía, pobrecito mío. ¿Dónde estás? Que te reviento. Que me lo he pensado mejor. Podrían encender las antorchas porque vamos, no son una mierda. Have you been to Tabor before? There are a few places I haven't. ¿No? ¿Qué pasa? Welcome, travelers. We don't get many visitors here in Tabor. Where now, Joshua? There is a residence just inside the city gates. She awaits us within. ¡Hemos llegado! Aquí no hay nadie. My Lord Marquis, it is an honor. Oh my god. I am Yote, Knight of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. Of course. It all makes sense now. Would you care to elaborate? The Undying are loyal servants to the ducal throne. Or more specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. Since their inception, they have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yote has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have survived my journey across the realm. Pobre Jote. Rise, Lady Yote. You saved my brother. I owe you a debt I can never repay. I but did my duty. Come now. Tell us what you've discovered. Your Grace,
It is as you feared. The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar. Beyond any doubt. The Black Galleon. Joshua, the Einherjar is the Royalists' flagship. What business would they have in the Dominion? Dun, dun, dun. Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yotei and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloeda Knights who besiege the cities. What is left of them, yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. Barnabas Tharm. But are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce. Forgive us. We were not aware Dhalmekia now subsisted on charity. How dare you? What? Distinguished members of the council, you must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. No es el tema. Very well. My colleagues, do you not see? The king, he has come to save us from the Akashic. Está flipando. He is a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools. Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. Ha! So you do not deny it. Guards, fetter them, and see our guests to the dungeon. Sí, Odín. Claro que sí. Qué majos, de verdad. Mira qué simpáticos son. Enough. En verdad, el poder de Odín tiene que ser el más cheto. Pathetic creatures. Pues sale justiciero. That you should imagine yourselves worthy of salvation. ¿Se os ha cargado todo directamente? The girl is still here, somewhere in the city. Her consciousness fair dripping with her late father's hubris. A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. Hablan de Jill, creo. See that he is made well. No, de Jote. Yes, Your Majesty. Hablan de Jote. Jote. Come, Mythos. O de Jill, yo que sé, a mí todo me afecta. Surely the prince's light cannot have sated you. Sí, los ha matado a todos. De un espadazo, ojo. Imaginaos el combate con Odín. Tiene que ser la repolla.
So then, how long has Waloed been under Ultima's control? How long indeed? Based on what we know of Barnabas's actions, I would guess some few years, mayhap more. But to what end? What does Ultima want? The tapestry. Show them. El tapiz. By the flames. Phoenix Gate, Drake's breath, and now here. But what is it? It is old, ancient, even. Naught remains of the faith it represents, save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the Undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. He is a god, or at least godlike. His very existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominants, are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it, like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose Me imagino que no. No creo. No creo. Clive, may I tell Yote of the lake? By all means. Joder, te voy a contar una historia. I will be accompanying my brother to the Free Cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Omielos delan tuisag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, Your Grace. But please be safe. If aught were to befall you, You have my word. Esta me se ha enamorado. En este juego se enamora todo el mundo. Menos que Jill, que no hay manera de que se den un beso. Farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yote. Hola. Vale, chicos, seguimos, ¿eh? Let's find Todos out. los perritos. ¿Qué haces, gordo? ¿Está bien ya? Uy, está de coña. Mira a Torgal. Ven, Torgal. Mirad a Torgal. Este es mi Torgal. Mi Ferni personal. ¿Qué pasa, gordito? ¿Qué pasa, cocina? ¿Qué pasa, cocinita? Mi niño. Torgal. Te voy a llamar Torgal a partir de ahora. ¿Te parece? No, se llama Naruto. Narutito. Tachi. ¿Bien? Venga. No, con cuidado que está el cable ahí. Ahí. Ya. Más burro. Seguimos.
A ver si llegaremos a conseguir, supongo que también estará en tele, estará bien. También al final de la historia, seguramente. La misión secundaria, venga. She cares for you very deeply. And I her, which is why I had to let her go. Is that blade for hire? Figurative. Well, a passing Dread Eve. How do you want to sell? Eventually, yeah. Dread Eve's skin is a rare. Bring me that beast's skin. Claro que sí. Of course you will. Leave Tabor through. I eagerly await your safe and above all triumphant. Vale. Y había otra, me parece. Había otra misión secundaria. Me ha parecido antes. Cyril. How fares the search? Well, Your Grace, my report shall be with you ere long. Ah, yes. Yotei is otherwise engaged, at my behest. And the duty of wardenship? Fulfilled. For as you see, I've been reunited with my first shield. I am Cyril, Knight of the Undying and bearer of the Burning Quill, charged with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, keeper of the Flame of the Phoenix and rightful Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with overseeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be collated and catalogued. Just how many Undying are there? No cuánto. Not nearly enough, milady. Yet we are glad to give our all in service to the Phoenix. Such is, and has ever been, our creed. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem, will it? The Phoenix is our sun, and we but the shadows that quicken in his radiance. It is from the darkness that we serve, both him and now you. Que le dice, pues bueno, más gente, sí. Accept this token. De la cola del Fénix. For as long as you bear it, members of our... If there is nothing... No. Your Grace. Vale, venga, Cyril, a cajarlo al campo. Tira. To Canva, then. We'll talk about this later. Había una misión. Cyril's. Que adelante, tío. Very, You certainly keep strange bedfellows, Joshua. Grabado en la piedra, pero... No veo al muchacho que me da la misión. ¡Ah, está arriba! ¿Y cómo subo yo ahí arriba? Por aquí. ¿No? Madre mía. Anda. Está escondido. Finally, Is something wrong? at the university. The university? A specialist in ancient... In my heyday. No, the answers I seek lie. Would you do alone? Climb this... And some... ¿Y qué quiere que haga este hombre? The three of them, to be precise. I'm here in the hope that those carvings might shed namely. The otherwise undocumented. I can't promise I'll remember everything. Remember what? ¿Ah? Pues nada. A visitar tres piedras. Aquí hay una. How are those
those new boots treating you? That Cyril fellow's an odd fish, don't you think? Well, scholarly Tú. source like Vale. No history would be complete without mention La of otra the está mother ahí y crystals. la otra está ahí. Vale, pues fácil. Why won't the sky go back to how it was? Joder, ahora se me ha puesto todo verde. So it's these stones to Canva, and the rest of the boxes. No, también te digo, ojalá todas las misiones se han dado una vuelta. Have you noticed the elder has been coughing less? Tú. What golden plains might the wanderers have called home, I wonder? Tú. No quería leer la última, no quería leerla. Farmers must have settled here in Tabor. I should speak to the old scholar before I forget everything I've Madre mía, será por misiones secundarias, amigo. Oh, what? Come, let's... Hostia. Guardians of the... I'm pretty... Fascinating. But, whatever. The ingrid... Hostia, le da al azar. Wanderers of the Golden Plain. Or... No doubt you're right. There are vestiges. This is proving... Children of the Hunters. That's all three. And so, we 3 engraving guardians of the mother. Little wonder it was so difficult to train. Nonetheless... Too many stairs, perhaps. Qué buena memoria. Qué buena memoria tengo. Ay, que subo nivel otra vez. A ver, ¿dónde estaba la misión? Pero no me jodas, tío. ¿Qué misión es esta? Jugarse la piel. Madre mía, lo bueno hermoso. Pues está en Pamplona. Y aquí, ojo por ojo. No sé qué hacer. Vamos a avanzar. Y os voy a decir por qué. Tú que me caigo. Mira que hay un... ¿Cómo se dice? Un cofre de estos. Vamos a seguir avanzando. ¿Por qué? Porque cuando corte directo, que va a ser en nada, voy a cortar directo en nada, voy a hacer las misiones secundarias. No creo que tengan gran valor a la historia y ya las iré haciendo yo por mi cuenta. Vamos a centrarnos un poco en la historia principal. Vamos. Vamos, Polly. Venga, pollito. Tú y yo podemos. ¿Ah, sí? Hombre, está interesante. Quita, coño. Pero he ganado. Nivel 37. Vámonos. ¿Por qué no viene el pollo? ¿Pollo? Good girl.
No hay nada más. Venga. Run like the wind. Oh. Oh. Que se podía ir desde aquí. No he visto la abertura para meterme por allá. Bueno, yo sigo reto con el pollito y ya está. Para adelante. Y al final me lío, ¿veis? Me da toque. Tú calla. ¿Qué hay aquí? You deserve a rest. Pues si no son escorias, ¿no? Ah, pues sí. Me quita mucha vida, ¿eh? You're on my side, Toggle. Escoria. Esto no estaba previsto, pero bueno, ¿qué vamos a hacer? Es que hay cosas que cantan por... Shouldn't have messed with the leader of the pack, eh, boy? Es que hay cosas que dices, es que canta. Ves el mapa y dices, aquí hay algo. Y las que no me han salido es porque no las tengo como el cartel, seguro, ¿eh? O sea, la que no tengo en el tablón, que he ido a sitios así que habéis visto parecidos al hueco este, de aquí, pues lo mismo. Vamos a intentar ir a la misión secundaria esa, ya que estamos. Así desbloqueamos parte del mapa también, que luego me da toque también abrir el mapa. Quita. Oh, mierda. Ah, no lo he hecho bien. This might take a while. Se acabó. Y esto es mío. ¡Hostia! Pensaba que iba a ser más pequeño el mapa, ¿eh? Madre mía. Vamos directos a hacer la misión secundaria y... esta, ambrosía. Y ya investigaremos. Porque es que si no... ¡Ah, mira! Un teleport. ¡Sí! Teleport es bien. Eso es.
Ah, vale. Consigue la... No, es... Vale, era... Matar a ese bicho, ¿no? Straight home now. Old he may be, but it looks like there's still plenty of fight in him yet. No, Bahamut tiene muchas habilidades que te dejan muy expuesto. No me acaba de convencer. Pues ya está. Yo lo que haría ahora sería ir aquí y entregar la misión. Me olvido de esta zona de misiones secundarias y continúo hacia adelante. Tú, ya estoy. Toma. Topa a ti para tu cara. Eso es. Dame mis cositas. Uy, mi voz. Dame mis cositas y déjame tranquilo. Venga, chaval. Hala, a cascarla. Venga, fuera. Chao. Así vamos a ir a la ciudad de San. Imagino que habrá un obelisco. De hecho, tenía que haber ido antes. Y que me activara el obelisco y ya de moverme por ahí. Ah, por esto no me di cuenta. Porque justamente es el cruce donde puedo coger Ambrosia. Era por aquí, ¿no? Sí. ¿Y qué pasa abajo? ¿Se corta el camino? Ahí. ¿Otra vez vosotros? ¿Serio? Si dais pena. Mira dónde había un obelisco. Me cago en la madre que me parió. Orcos. Venga, topa ahí. Ven todos, anda. Ay, no, coño, no quería hacer esto. No. Hay un obelisco ahí. Vamos, pollito. Clive. Smoke. Is the city fallen? El obelisco. Es importante. ¡No! Vale, ya está. Guerra. The free men are still holding their own then. Do we have any idea where Gav and the others might be? There's a warehouse near the docks where we agreed to meet if there was any trouble. We should hurry.
Vale, chicos, yo lo voy a cortar ya. Lo voy a dejar aquí, en este punto. Tenemos un obelisco. El obelisco es bien. De hecho, ya tenemos aquí. Ah, mira, de hecho, ya de aquí a aquí. Vale. Cuántas misiones secundarias, qué alboroto. Las tiras, esto avanzó bastante, creo, ¿verdad? Están bastante jodidas. Sí, está en la mierda todo ya. Pero bueno, vale, bueno, vamos a hacer una cosa. Vamos a desplazarnos o no. No. Voy a parar aquí y luego ya seguiré ahí. Voy a cortar directo, eso sí. Voy a guardar. Hoy le he dado caña, ¿eh? 6 horas y cuarto. Mira, de nivel 33, nivel 33 a nivel 37. Mira cuántos personajes tengo ahora. Es una maravilla. Pues sí, lo dejamos ya. Descansamos un poco, comemos. Tengo que ir a comprar. Y esas cosillas. ¿Vale? Así que, nada, mis niños. A la noche le daré un rato. A lo mejor me da... Hostia, tengo un mensajillo por aquí. ¿Ha entrado un mensaje? ¿El de Soul ha entrado ahora? ¿Qué me estás contando? Tengo aquí en la pantalla el mensaje de Soul. Espero que me haya estado. No, si no lo hubiera visto. No, porque la acabo de ver ahora. Así que nada. Se borrará, supongo. Pues nada, chicos, lo dicho, esta noche, pues igual seguimos con Final Fantasy XVI. No sé qué me quedará. Si no, pues a lo mejor le damos un poco al Overwatch, que me apetece, aunque esté muy mal últimamente, aunque esté el juego como una mierda, pues me apetece jugar, no te voy a engañar. O sea, no os voy a engañar. Así que nada, chicos, lo dicho. Besazos para todos y nos vemos aquí, en Canal de Choronos, en el próximo directo.